humanitarian efforts સમગ્ર વિશ્વને પોતાની આજુબાજુની દુનિયાને વિશ્વના એક ખૂણામાંથી પરિવર્તનનું સ્વપ્ન જોઈને જેણે બદલવાનો પ્રયાસ કર્યો છે, જેમનું જીવન અને કાર્યો અનેક વ્યક્તિઓ માટે, અનેક સંસ્થાઓ માટે પ્રેરણારૂપ છે, એવા વિવિધ ફિલાન્થ્રોપિસ્ટનું સન્માન અને એના થકી એક આગવી પરંપરા શરૂ કરવાના શુભ આશયથી જે વ્યક્તિઓ રોટરી ઇન્ટરનેશનલ સાથે સંકળાયેલા છે એ તમામ પોતાની સેવાને વધુ મોટા પાયા પર, વધુ મોટા મેગ્નિટ્યુડ સાથે અને પરસ્પરના સહકારથી વધુ સારી રીતે કરી શકે એવા શુભ આશયથી લેગસી એવોર્ડ્સ કાર્યક્રમની શરૂઆત કરીશું. રોટરી વિશ્વના પ્રોટોકોલ મુજબ રોટરી ક્લબ ગણદેવી અને રોટરી ડિસ્ટ્રિક્ટ 3060 જેની સેવાની સુવાસ ડિસ્ટ્રિક્ટના સીમાડાઓ વિતાવીને સમગ્ર રાષ્ટ્ર અને વૈશ્વિક સ્તરે પહોંચી છે, તો આજની ઇવેન્ટની શરૂઆત પણ એ જ રીતે કરીશું. રોટરી ક્લબ ગણદેવીના સેક્રેટરી ઇલેક્ટ રોટેરિયન શૈલેષ વસીને વિનંતી કરીશ કે આજની મિટિંગની તેઓ શરૂઆત કરાવે. રોટેરિયન શૈલેષ વસી. Good afternoon, everybody. Today event Lamhe is called to order. Thank you. થેન્ક યુ શૈલેષભાઈ. આજની ઇવેન્ટની શરૂઆત કરવા માટે રોટરી વિશ્વ એ વિચારોની તાકાત સાથે કામ કરે છે. વિચાર એ વાણીમાં અને વાણી એ વર્તનમાં પરિણમે એ સ્વાભાવિક છે, ત્યારે વિચાર, વાણી અને વર્તનની ચતુર્વિધ કસોટી 4-way ટેસ્ટ એ રોટરી વિશ્વનો પ્રોટોકોલ છે. કોઈપણ કૃત્યને 4-way ટેસ્ટ દ્વારા ચકાસીને જ કરવું એ રોટરી વિશ્વનો આમ જોવા જાઓ તો વણલખ્યો નિયમ છે. ત્યારે પ્રેસિડેન્ટ ઇલેક્ટ રોટેરિયન કિંજલ નાયકને વિનંતી કે 4-way ટેસ્ટ રજૂ કરે. Hello. The 4-way test. Of the things we think, say and do, is it the truth? Is it fair to all concerned? Will it build goodwill and better friendships? Will it be beneficial to all concerned? Thank you. થેન્ક યુ. 4 પ્રશ્નોને એરણે ચકાસીને કોઈપણ કૃત્યની શરૂઆત કરીએ. આજના કૃત્યને પણ, આજના કર્મને પણ એ જ વિશ્વાસ સાથે, એ જ સન્નિષ્ઠ ભાવ સાથે શરૂઆત કરીશું. અને સાથોસાથ જે અગમ્ય શક્તિ સમગ્ર વિશ્વને ચલાવી રહી છે એવી પરમ કૃપાળુ પરમાત્માની ભારતીય સંસ્કૃતિની પરંપરા પ્રમાણે પ્રાર્થના રજૂ કરીશું. પ્રાર્થનાના શબ્દો જેના નામ સાથે કોઈ પણ શુભ કાર્યની શરૂઆત થાય એવા હે ગજવદના નેપથ્ય નૃત્ય વૃંદ સુરત આપણી સમક્ષ પ્રાર્થના રજૂ કરશું. હું વિનંતી કરીશ સૌ કલાકારોને કે ડાયસ પર ઉપસ્થિત થાય. એવું છે આપણે સૌ જે આશયથી અત્રે ઉપસ્થિત છે તે આશયને ખૂબ સારી રીતે સાકારિત કરવામાં અમને પૂર્ણ શક્તિ આપે. માણીએ પ્રાર્થના.
वक्रतुण्ड महाकाय दशावतारी आम्ही धरितो तुमचेच पाय दशावतारी आम्ही धरितो तुमचेच पाय हे गजवदन वक्रतुण्ड महाकाय हे गजवदन वक्रतुण्ड महाकाय हे गजवदन वक्रतुण्ड महाकाय वक्रतुण्ड महाकाय वक्रतुण्ड महाकाय सुखकर्ता दुःखहर्ता माता विघ्नाची दुर्वी पूर्वी प्रेम कृपा जयाची सर्वांगी सुंदर सिंदुराची कंठी झळके माळ मुक्ता फळाची जय देव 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 रत्न खचित भरा तुझ गौरी पुरा चंदनाची उटी कुंकुम केशरा हिरे जडित मुकुट शोभतो बरा झुंझुडती नुपुरे चरणी आगर्या जय देव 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 कृतताण लंबोदर कृतताण वेंकटेश्वर कृतताण जागृत वेंकट कनक वेंकट कनक वेंकट कृतताण जागृत वेंकट कनक वेंकट कृतताण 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 गजवदन वक्रतुण्ड महाकाय हे गजवदन वक्रतुण्ड महाकाय वक्रतुण्ड महाकाय वक्रतुण्ड महाकाय लंबोदर पीतांबर प्रेमद वंदना सरळ सोंड वक्रतुण्ड त्रिनयना वाचा वाचा वाटा हे सदना संकटी भावावे निर्वाणी रक्षावे सुरवर वंदना देव जय देव जय मंगलमूर्ती दर्शन मात्रे मन कामना पूर्ती जय देव जय मंगलमूर्ती दर्शन मात्रे मन कामना पूर्ती जय देव जय देव जय देव जय देव जय देव ખૂબ સરસ ગણેશ વંદના સાથે વિઘ્નહર્તા ગણેશજીના આશીર્વાદ લઈને આજના ઇવેન્ટની શરૂઆત કરીશું. અને જેઓ એવું વિચારી રહ્યા છે कि न पूछो कि मेरी मंजिल क्या है अभी तो सफ़र का इरादा किया है न हारूंगा हौसला उम्र भर यह मैंने किसी से नहीं खुद से वादा किया है. આવું જેઓ વિચારી રહ્યા છે એવા હોસ ક્લબ રોટરી ક્લબ ઓફ ગણદેવીના ડાયનેમિક પ્રેસિડેન્ટ પ્રકાશ નાયકને વિનંતી કરીશ કે તેઓ વેલકમ સ્પીચ માટે ડાયસ પર ઉપસ્થિત થાય. આજની ઇવેન્ટમાં જ્યારે મોટી ઊંચેરા વ્યક્તિ વિશેષો ઉપસ્થિત છે ત્યારે સૌને શાબ્દિક આવકારો આપવા માટે પ્રકાશભાઈને વિનંતી કરીશ. એવા વ્યક્તિ વિશેષો છે कि जो काम करो ऐसा कि एक पहचान बन जाए, हर कदम ऐसा चलो कि निशान बन जाए. यहाँ जिंदगी तो हर कोई काट लेता है, जिंदगी जियो इस कदर कि एक मिसाल बन जाए. आवा मिसाल बनी चुकेला एक उदाहरण रूप व्यक्ति विशेषों ने અને ઉપસ્થિત સૌને શબ્દોથી આવકારવા પ્રેસિડેન્ટ પ્રકાશ નાયકને વિનંતી. સૌને નમસ્કાર. આજની આ સુહાવણી સાંજે અને ગુલાબી ઠંડીમાં સૌને એકબીજાના સહકારની હૂંફ સાથે આજની લમ્હે ઇવેન્ટમાં ઉપસ્થિત આપ સૌને હૃદયપૂર્વક આવકારું છું. રોટરી ડિસ્ટ્રિક્ટ 3060માં સૌપ્રથમ વખત જેનું આયોજન થઈ રહ્યું છે એવી ઇન્ટરનેશનલ એવોર્ડ સેરેમનીના
આજના આ પ્રથમ દિવસે હોસ્ટ ક્લબના પ્રેસિડેન્ટ તરીકે આપ સૌને અંતરના ઉમળકાથી આવકારું છું. આજે આપણી વચ્ચે રોટરી ડિસ્ટ્રિક્ટ 3060નું એવું મુઠ્ઠી ઉચ્ચારું વ્યક્તિત્વ ઉપસ્થિત છે જેનું માર્ગદર્શન અને સહકાર તમામ ક્લબોને મળતો આવ્યો છે. સેવાકીય કામોમાં જેમણે એક અનોખી પ્રણાલિકા સાથે અગ્રસર રહીને યુવાનોમાં રહેલી શક્તિઓને પ્લેટફોર્મ આપ્યું છે એવા ઓછું બોલનારા અને પોતાના કાર્યો થકી ઓળખ પ્રાપ્ત કરનારા ડિસ્ટ્રિક્ટ ગવર્નર નોમિની તુષારભાઈ શાહને હું આજની ઇવેન્ટમાં ઉપસ્થિત રહીને ગરિમા આપવા માટે હૃદયપૂર્વક આવકારું છું. એવા જ આજના સેશનના આપણા મુખ્ય વક્તા આદરણીય રાહુલ કપૂરજીનું પણ દિલથી સ્વાગત કરું છું, જેમણે પોતાના ક્ષેત્રમાં અને પોતાની સંસ્થાઓના માધ્યમથી તથા વ્યક્તિગત રીતે સેવા શબ્દને જીવી બતાવ્યો અને માનવ સમાજને સારો અને જીવવા યોગ્ય બનાવવા સિંહફાળો આપીને નોંધપાત્ર યોગદાન આપ્યું છે. એવા અત્રે ઉપસ્થિત એવોર્ડી વ્યક્તિ વિશેષોનું વંદન કરીને તેમનું અભિવાદન કરું છું. વિવિધ ક્લબો કે જેમણે પોતાના વિસ્તારના લોકો માટે વૈવિધ્યપૂર્ણ સેવા પ્રકલ્પો આયોજિત કરીને રોટરીના પહેલાં સેવાના સિદ્ધાંતને ચરિતાર્થ કર્યો છે. તેમના પ્રોજેક્ટની ઝાંખી આપણે મેળવનાર છીએ અને એમાંથી આપણે નવતર વિચારોની સાથોસાથ નેટવર્ક દ્વારા વધુ મોટા પ્રોજેક્ટો કરી શકાય એ માટેનો પણ વિચાર કરીશું. આજની આ ઇવેન્ટમાં પ્રેઝન્ટેશન કરનાર ક્લબોનું પણ અત્રે સ્વાગત કરું છું. આ સાથે રોટરી ડિસ્ટ્રિક્ટ 3060ની વિવિધ ક્લબોમાંથી અત્રે પધારેલા અને સેવાના ક્ષેત્રમાં ઘસાઈ છૂટવાની ઝંખના ધરાવનારા આપ સૌ ડેલિગેટ્સને આજની સુંદર સાંજે આવકારું છું. આપ સૌ રોટેરિયન મિત્રો, રોટરી ફેમિલી, પ્રેસ મીડિયાના અમારા આમંત્રિત મિત્રો, આપ સૌની હાજરી એ આપણા સૌ માટે પ્રેરક અને પ્રોત્સાહક છે. આપ સૌને ફરીથી હાજરીપૂર્વક આવકારું છું. થેન્ક યુ. થેન્ક યુ પ્રકાશભાઈ. સૌને આવકારવાની સાથોસાથ આજની ઇવેન્ટનો જે હેતુ છે કે એકબીજાના સહકારથી વધુ સુંદર કાર્યો આપણે કરી શકીશું એવો વિશ્વાસ, એવી શ્રદ્ધા પણ આપે વ્યક્ત કરી. અને હવે લાઇટનિંગ ઓફ ધ લેમ્પ, આપણામાંના રહેલા અંધકારને દૂર કરીએ. તો હું વિનંતી કરીશ પ્રેસિડેન્ટ પ્રકાશ અને એમની સાથે રોટરીયન અમૃતભાઈ પટેલ અને આજના કાર્યક્રમના જેઓ ચીફ ગેસ્ટ છે એવા આદરણીય ડિસ્ટ્રિક્ટ ગવર્નર નોમિની તુષારભાઈ શાહ અને સૌ એવોર્ડીઝને કે દીપ પ્રાગટ્ય કરીને આજની ઇવેન્ટને શરૂ થયેલી ઘોષિત કરે. હું વિનંતી કરીશ આદરણીય શ્રી કનુભાઈ, જેઓ આપણે માટે ખૂબ પ્રેરક વ્યક્તિત્વ છે, ઇઝ વન ઓફ ધ એવોર્ડીઝ, એઓ પણ આ દીપ પ્રગટ્યમાં સાથે જોડાય. ભારતના મહાકવિ અને નોબેલ પારિતોષિક વિજેતા રવિન્દ્રનાથ ટાગોર એક જગ્યાએ જણાવે છે કે જ્યારે આથમ તો સૂર્ય પૂછે છે કે મારા પછી મારો વારસો કોણ લેશે, અને જ્યારે તમામે ના પાડી તે વખતે એક નાનકડા દીપકે, નાનકડા દીવડાએ કહ્યું કે મારાથી યથાશક્તિ હું કરીશ. આવું યથાશક્તિ કરીને જેઓએ ઘણું બધું કર્યું છે એવા વ્યક્તિ વિશેષોને આ લમ્હેમાં આપણે સન્માનિત કરીશું, એમનામાંથી પ્રેરણા લઈશું અને એમની શક્તિ, એમની ઉર્જા, એમનો જુસ્સોનો અંશ આપણામાં ઉતરે એવી પરમ કૃપાળુ પરમાત્માને પ્રાર્થના કરીશું. સમગ્ર ઇવેન્ટના આયોજન પાછળ જેમણે ખૂબ જહેમત ઉઠાવી છે એવા ઇવેન્ટ ચેરમેન રોટેરિયન પંકજ નાયકને વિનંતી કરીશ કે તેઓ પર્પઝ ઓફ ધ ડે માટે ડાયસ પર ઉપસ્થિત થાય. પંકજ નાયક.
આદરણીય વડીલો અને સ્વજનો, લમ્હે એવું કહેવાય છે કે જે પોતાના માટે તો બધા જ જીવે, પરંતુ અન્યને માટે જે જીવે તે ખરેખર જીવી જાય એવું આપણે સૌ કહીએ અને એવું માનીએ પણ. આજથી બરાબર 117 વર્ષ અને 17 દિવસ પહેલાં સ્થપાયેલી રોટરી ઇન્ટરનેશનલ સ્વ પહેલાં સેવાના આવા ઉચ્ચ વિચારો સહિત, એવા મૂળભૂત સિદ્ધાંત સહિત સમાજના છેવાડાના માનવી સુધી પહોંચવાનું કામ કરીને સમાજને ઉન્નતિના શિખરે પહોંચાડવા માટેનું કામ અવિરતપણે કરતી આવેલી છે. એવી રોટરી ઇન્ટરનેશનલના એક આયામ તરીકે ગણદેવી ક્લબ છેલ્લા વર્ષોથી કામ કરે છે. સેવાની સુવાસ, સ્વ પહેલાં સેવા એનો મુખ્ય હાર્દ અને પોતાની સેવાના સુવાસ થકી અનેક વ્યક્તિઓના જીવનમાં અજવાળા પાથર્યા છે, અનેક વ્યક્તિઓના જીવનને બદલ્યા છે, અનેક વ્યક્તિઓના જીવનને નવું સ્વરૂપ આપ્યું છે. સમાજના છેવાડાના માનવી સુધી પહોંચીને પોતે કંઈક કરી રહ્યા છે એવી ઉમદા ભાવના સાથે સૌ રોટરી મિત્રો વર્ષોથી કામ કરી રહ્યા છે. તેની સાથે જ જે રોટરી સાથે જોડાયેલા નથી એવા અનેક વ્યક્તિ વિશેષો કે જે પોતાની રીતે પોતાના ફાઉન્ડેશન સાથે વર્ષોથી જેમ રોટેરિયન સેવા કરે છે તેમ વર્ષોથી સમાજ સેવાના કામો કરતા આવેલા છે. આપણે આ ઇવેન્ટના પ્રથમ દિવસે એવી ક્લબોના પ્રોજેક્ટ્સ માણીશું કે જેના થકી આપણને એક નવતર વિચાર મળશે, એક નવતર ચેતનાનો આપણે એની અંદર સંચાર થશે. એવા વિવિધ પ્રોજેક્ટ્સો વિવિધ ક્લબો થકી રોટરી ડિસ્ટ્રિક્ટ 3060ની અંદર વિવિધ ક્લબો કરતી આવેલી છે. એમાંની અનેક એવી ક્લબો તો એવી છે કે જે કામ કરે છે તે કદાચ આપણે વિચારી પણ ન શકીએ. એ વિચારો પણ આપણે માટે અશક્ય થાય એવા નવતર પ્રયોગ સાથે ઘણી ક્લબો કામ કરે છે અને એવા આયોજન કરે છે કે આપણને અચરજ પમાડે. અને એની સાથે રોટરીની જે સુવાસ છે, જે સેવા કાર્યોની સુવાસ છે એ લોકો સુધી પહોંચાડવાનો ઉત્કૃષ્ટ પ્રયત્ન કરી રહી છે. અને એવા બધા જે પ્રોજેક્ટ્સ છે એ પ્રોજેક્ટ્સના પ્રેઝન્ટ થકી આપણે જ્યારે માણીશું ત્યારે આપણને એક નવી ઉર્જા આપણામાં મળશે. અને એવી જ એક ભાવના આ ઇવેન્ટ પાછળ છે કે આપણે સૌ ઉપસ્થિત જે છે, આપણે જે નથી કરી શકતા તે જો અન્ય જો કોઈ કરતા હોય તો આપણે શા માટે નહીં કરી શકીએ. અને સાથે આ ઇવેન્ટ થકી જે લોકો રોટરી સાથે જોડાયેલા નથી, પોતાની રીતે પોતાની ફાઉન્ડેશન થકી જે મેં અગાઉ કહ્યું તેમ જે કામ કરે છે તે લોકોને રોટરી સાથે જોડવાનો એક નવતર અભિક્રમ, નવતર પ્રયોગ આ લમ્હે ઇવેન્ટ થકી રોટરી ક્લબ ગણદેવી ડિસ્ટ્રિક્ટ 3060ના પ્લેટફોર્મ ઉપર કરવા જઈ રહી છે. તેમાં આપ સૌને હું અહીંયા જોઈને ખરેખર ગૌરવાન્વિત અનુભવું છું. આપણે આના થકી સમાજના ઉત્થાન માટે કંઈક નવતર શીખીને જઈશું. તેની સાથે જ જેમનામાં વિચારોનું સાનિધ્ય સાંભળ્યું છે, જેને સાંભળવા કદાચ એક લાવો છે, એ વ્યક્તિ જ્યારે પોતાનું વક્તવ્ય આપતો હોય ત્યારે સમય પર જાણે થંભી જતો હોય એવો આપણે અહેસાસની અનુભૂતિ આપણને જ્યારે થતી હોય, એવા રાહુલ કપૂર જ્યારે આપણી વચ્ચે ઉપસ્થિત છે અને એ જ્યારે આપણી વચ્ચે પોતાનું ઉદ્બોધન આપણને આપશે તો આપણામાં એક નવી ચેતનાનો સંચાર જરૂર થશે. એવા રાહુલ કપૂરને પણ આજે આપણે માણવાના છીએ. એમનામાં જે ધગસ છે અનેકવિધ એની સાથે એમની પાસે વિષયો છે. આપણે જે સબ્જેક્ટ ઉપર એમને સાંભળવા માંગીએ તે સબ્જેક્ટ પર પોતે આપણને રસ્તાળ એમનો કરી દે અને આપણને તરબોળ કરી દે એવી વાણીનો આપણે આજે અનુભવ કરવાના છે.
કહેવાય છે કે પાણીનું એક ટીપું, એક ટીપું જ્યારે સાથે મળે છે ને ત્યારે સમુદ્રરૂપી શક્તિનો સંચાર થાય છે. અને જાજાહત રળિયામણા, આપણે કહીએ કે એક વ્યક્તિ શું કરી શકે, જાજાહત રળિયામણા, એવી ગુજરાતી યુક્તિ મુજબ જ્યારે આપણે સૌ અહીં એકત્રિત થયા છીએ, આપણા સૌની મનની અંદર મનમાં જે ભાવના છે તે પણ એક જ છે કે સમાજ સેવા માટે આપણે કંઈક કરવું. એવા એક સરખા વિચાર સાથે આપણે જ્યારે અહીંયા ઉપસ્થિત થયા છે ત્યારે આ ઇવેન્ટ થકી, વિવિધ પ્રોજેક્ટ્સો થકી, રાહુલ કપૂરને સાંભળ્યા પછી આપણા સૌની અંદર એક નવી શક્તિનો સંચાર થાય. સમાજને માટે આપણે વિવિધ કામો જે રીતે કરતા છે ને જે શક્તિથી કરીએ છીએ તેના કરતાં પણ બેવડી શક્તિ આપણા સૌનામાં આવે અને આપણા સમાજના ઉત્થાન માટે આપણે સવિશેષ કામ કરી શકીએ એવી ઉમદા ભાવના સાથે આપણે સૌ આજે જોડાયા છે. આપ સૌને અહીં જોતાં મને આનંદની લાગણી થાય છે. અને સાથોસાથ આપણે આવનારા સમયની અંદર અહીંયાથી અનેકવિધ નવા આપણા સંસ્મરણો લઈ જઈશું અને સાથે નવી ઓળખ આપણે એકબીજા સાથે મેળવીશું. અને એ ઓળખનો લાભ આવનારા સમયમાં આપણે એકબીજા સાથે મેળવીને સમાજની અંદર જરૂરી જે કામો આપણે કરીએ છીએ તેના પણ વધારે સરસ રીતે આપણે આ કામ આગળ વધાવીએ. લમ્હેને માણીએ, અને લમ્હે એટલે આ પળ, આ પળમાંથી આપણે જે કંઈ મેળવીએ એ આવનારા સમયમાં એ પળનો ઉપયોગ વધુ સારી રીતે કરીને આપણે સમાજ સેવાના જે કામમાં જોતરાયા છે તે કામને આપણે વધુ ઉત્કૃષ્ટ બનાવી શકીએ એવી ઉમદા ભાવના સાથે આપ સૌને જોઈને હું આનંદની લાગણી અનુભવું છું અને સાથે હાર્દિક શુભકામનાઓ પાઠવી છે. મારી વાણીને વિરામ આપું છું. જય રોટરી. ખૂબ સરસ પંકજભાઈ, આપે જે હેતુસર આ ઇવેન્ટનું આયોજન કરવામાં આવ્યું છે એ સ્પષ્ટ કર્યું અને સાથોસાથ એની ફલશ્રુતિ શું હોઈ શકે એની આપે એક સુંદર કલ્પના રજૂ કરી. આપનો ખૂબ ખૂબ આભાર. અને આવા જ સેવા કાર્યોની સુવાસ છેલ્લા 106 વર્ષથી ધી રોટરી ફાઉન્ડેશન અને 117 વર્ષ જૂની રોટરી ઇન્ટરનેશનલના માધ્યમથી સમગ્ર વિશ્વમાં પ્રસરી છે એવા ધી રોટરી ફાઉન્ડેશનના કાર્યો, એમ કહું તો ખોટું નથી કે અનંત કાર્યો, એ અનંત કાર્યો પૈકી કેટલીક ઝલક અને એનો ચિતાર આપણે એક વિડીયો દ્વારા મેળવીશું. આઈ રિક્વેસ્ટ નિર્ભય ટુ પ્લે ધ વિડીયો ફોર ધ રોટરી ફાઉન્ડેશન. Alone, we can only do so much. But together, progress is boundless. Together, we provide training and resources to people and communities, growing local economies, supporting education, and promoting peace. Together, we help those who need us the most, preventing diseases, providing clean water, sanitation and hygiene, and supporting mothers and their children. Together, we make a difference. And it is all thanks to you. As Rotary members, we challenge ourselves to do better, only looking back to see how far we have come. Last year, more than $430 million was contributed to the Rotary Foundation. Because of you, over 1,190 global grants, 470 district grants, and 225 disaster response grants were funded. And over $15 million was donated to support refugees from Ukraine. Thank you for supporting the Rotary Foundation and all you do on behalf of others. Because of you, together we can do even more good. રોજબરોજના જીવનને સ્પર્શતી તમામ સમસ્યાઓ, વિશ્વની અનેક સમસ્યાઓનું સમાધાન શોધવામાં જેઓ મદદરૂપ થયા છે, જેણે પોતાના ફંડિંગ થકી અનેક લોકોના જીવનને બચાવ્યા છે, ઉજાગર કર્યા છે, વધુ સમૃદ્ધ કર્યા છે, એ રોટરી ફાઉન્ડેશનના સબ્જેક્ટ સાથે
આપણી વચ્ચે આજના ચીફ ગેસ્ટ અને જેમણે આ સમગ્ર લમ્હે ઇવેન્ટને આજની સાંજને શોભા બક્ષી છે એવા ડિસ્ટ્રિક્ટ ગવર્નર નોમિની તુષાર શાહને હું રિક્વેસ્ટ કરીશ કે તેઓ એમનો પ્રાસંગિક પ્રતિભાવ રજૂ કરે. તુષારભાઈ. Good evening. Gandavi Club President, Event Chair Pankaj Nayak, all the awardees, Padma Shri Kanubai, friends from other Rotary clubs, and my Rotary friends. પંકજભાઈ કહેતા હતા કે રોટરી સિવાયના લોકો, પણ જે લોકો સેવાના કાર્યોમાં હોય એટલે રોટરીથી અલગથી હોય જ ના શકે, એટલે રોટેરિયન જ કહેવાય. એટલે અહીંયા બેઠેલા તમામ રોટેરિયન જ છે મારા માટે. તો કદાચ અમે રોટરીનો વાગો પહેરીને કામ કરીએ છીએ, તમે વિધાઉટ એની એ કામ કર્યા જ કરો છો. મને થોડું રોટરી ફાઉન્ડેશન અને રોટરી વિશે કહેવાનું કહ્યું છે. એટલે રોટરી એક 118 વર્ષ જૂની અને લગભગ 201 કન્ટ્રીમાં કાર્યરત એક સંસ્થા છે. ઇટ્સ one of the world's biggest NGO now, presently operative in across 200 countries through 46,000 plus clubs. કદાચ સુરતમાં જ 15 ક્લબો છે અને આખા વિશ્વમાં 46,000 પ્લસ. 46,000 પ્લસ એટલે કહું છું કે ક્યાંક 2-5 એડ થાય છે અને ક્યાંક 2-5 ઓછી થતી હોય છે, અને વિથ 1.4 મિલિયન મેમ્બર્સ. અને સૌથી ઇમ્પોર્ટન્ટ કે લાસ્ટ યર વી ગેવ 47 મિલિયન hours એઝ વોલેન્ટિયર્સ. And this is because, as Paul Harris used to say, that Rotary changes us as those who we serve. So to change ourselves, to be a better human, we keep on volunteering to the service projects we do across the globe. And it has a very organized structure. Okay, Rotary International looks after the administration part, and Rotary Foundation looks after the all humanitarian works, which we do under our 7 focus areas. So we have all 7 focus areas, and we are supposed to do work in those 7 focus areas only. But these focus areas are designed so well that it covers all the spectrum of humanity. And about Rotary Foundation, it was started with a small excess amount of Rotary convention in Atlanta of $26.5 by Archclum. ત્યારે એક એન્ડોમેન્ટ ફંડ બનાવવાનું થયું હતું કે શું કે $26.5 થી એ એન્ડોમેન્ટ ચાલુ થયું હતું. And now last year we spent around $430 million. So the journey of 108 years from $26.5 to $430 million. And this organization or the foundation has been constantly evolving. As the name suggests, Rotary cannot be a stagnant thing. It always evolves. And it keeps on evolving year on year. Grants ni baat kariye to first we started with the 3H, that is 3 hunger humanity grants. Then they were too big for the small clubs to do. Then we came with the matching grants. To nani grants karta tha. And that they were not able to manage properly those grants. Ek club 10 matching grant karti hoy. એટલે global grants લાવ્યા. We had partners, we had consultants who devised the strategic plan. As per strategic plan, we should have global grants minimum size of $30,000. ત્યારે એવું હતું કે કોઈ ક્લબ વર્ષે 1-2 કરશે, પણ ગણદેવી ક્લબ તો એમાં બી 10 કરે છે. એટલે global grants સમેત we do global grants in 30,000, but we don't do only global grants. We have around 4 types of grants which we do presently. One is the polio fund, which is our ongoing project. I think this is the only organization in a year or 2 we would be wiping out polio from the surface of the earth. And this is only because of Rotary's efforts and
funds which we are getting from philanthropists like you and Bill Gates Merenda Foundation and other foundations who support us financially. We spend around $100 million every year on polio eradication. And now only, I think, 6 or 7 patients across this year are there from Afghanistan and Pakistan. So hopefully by another 2-3 years, we'll remove polio from the earth. So that would be the big achievement which Rotary would be giving to this world. Second is the disaster response grant. I'll talk something on disaster response grant. This, in the video you saw that we spent $15 million to the Ukraine war affected people to settle the refugees. This is the amount which foundation gave to, but the Rotarians gave. The Rotarians in the neighboring countries of Poland and other European countries who opened their doors for the refugees coming and making them stay, making them feel better. And that was more amount, means that $15 million is just a small amount which Rotary Foundation gave, but the Rotarians gave much more than that. They opened the doors of their houses for all the refugees coming from Ukraine and stay in their houses. So, because peace has been the major subject of interest for Rotary, because Rotary was present when the UN Charter was written. 44 Rotarians were part of the UN Charter writing. And Rotary always believes that peace is the major thing. It's the soil where hope gets birth on it. So peace has been a very major factor, and so Rotary has been focusing more on peace centers. And we also plan to open a peace center in Kashmir in another 2-3 years. So that would be led by District 3060. We presently have peace centers in USA. One we are having in Middle East and Thailand. So India would be the next to have a peace center. And I'll talk a little bit about peace centers because a lot of people from other peace centers are there where we provide education to the students. We provide scholarships who want to go to the peace centers. And these students learn how to negotiate peace, how to deal stress. There are people present in Ukraine now, the peace fellows, who work to bring down the stress level of the people there. They negotiate the situations. If they are very tough situations, they negotiate with the warring factors. That helped us giving polio vaccination in Sri Lanka when the Sri Lankan civil war was at its peak. The peace fellows went there and negotiated with the government and the LTTE, and Rotary was given a clean passage during the vaccination time. Both the used to declare ceasefire about both the sides. So that is what Peace Factor's role. Moreover, Rotary has some interesting programs also, like exchange programs. Rotary Friendship Exchange and Rotary Youth Exchange. Because one of our past presidents always used to say, if a 14-year-old kid goes to other country and understands the culture of that, and all the kids go through this Rotary Youth Exchange program, there would be no war. Because you would be understanding each other's culture well. And this concept came after World War II, because when England, some Rotarians from UK went to help the people in France. And they thought, no, France is also a country which doesn't want war. Before that, we always thought that France is a country which always wanted war. This was the conception of British people. But after meeting and exchanging ideas, they've thought that this is not the case. So that from there, these exchange programs have came, and some of the exchange programs are funded by Rotary Foundation. So this is one peace initiative which we always do with them. And this is a very unique organization where leadership changes every year. And Rotary Foundation is one of the most trusted organizations. It has been given 4-star by Charity Navigator for 13 years consecutive. That is the #1 stewardship organization. Since last 13 years, we have been getting 4-star rating from Charity Navigator. So people from US must be knowing about Charity Navigator. So that is the trust of, and I'll narrate a small story. There's a club called Turtle Creek in USA. It had around 13-14 members. And one of the members was repeatedly becoming the president because the club was very small. And then he became a governor of that district. And a post-governorship, he retired. And he had around $30-40 million of fund corpus with him. So what to do with that? So he was
part of some church, he was part with other charities also. He just moved around, vetted all the organizations, and then he thought, Rotary Foundation is the organization which I should put all the money. So he made an endowment in the name of Rotary Foundation and donated all his earnings to the Rotary Foundation. So this is the trust which Rotary Foundation has with the people across the world. There is a member now in Mexico. She was a lady from California Club. She used to visit our district regularly. When she retired, she gave all her fund to Rotary Foundation, and Rotary Foundation has a endowment fund where you can give all or you can benefit your money to the foundation, and then when you die, that money becomes foundation, but still you are alive, all the expenses are borne by Rotary Foundation. So this is type of work, the trust which Rotary Foundation has with the people who have worked with Rotary Foundation. Moreover, during this pandemic, we've spent around $100 million in India, directly given by Rotary Foundation without asking anything. Every district was given $25,000 to spend on PPE kits or oxygen concentrators. The oxygen concentrators were flown in so large number that we still have some unutilized numbers. So that was the commitment of Rotary Foundation towards India during the pandemics also. Any disasters, we partner with Shelter Kit of Australia. So any disaster during Nepal earthquake, all the houses were reconstructed with the help of shelter kits. And this shelter kit is costing 80,000 rupees, 90,000 rupees. And in thousands, these kits were distributed. So this is the type of work which Rotary Foundation does day and out. Now we have come up with a program of scale, wherein we give $10 million to a cause. Presently, we have awarded one to Nigeria and one to Ghana. That is $10 million to eradicate malaria from Ghana, and 10 million to Nigeria for the school children for malnutrition, to address the malnutrition. So we want to remove malaria from Ghana, and we are committed $10 million to that cause. So we are now moving from $30,000 to $10 million. So this is the, and we accept funds also from everybody. Rotarians commit every year. Some Rotarians would be giving $1,000, some would be giving $50, and every Rotarian contributes to us. It comes into the annual fund, which are used for the district grants or their grants. Moreover, we accept endowment funds, and in 25 we want to plan to have $2.5 billion as the endowment funds. We are building this endowment so that till entity we can get the funds to project to give to service projects. So $2.5 billion is our target for 2025 to give the Rotary Foundation. Moreover, if there are some donors who can contribute $30,000 or $25,000, Rotary can match some amount, and that project of $25,000, $30,000 can go up to $50,000. So any donors, if you come across, have a cause of donating some amount to some place, wherever they are wishing to, they can come to Rotary Foundation. Rotary Foundation would give stewardship to that project and would contribute to the, add to that project. So a $25,000, $30,000 can go a project up to $50,000. So this is one opportunity which we can partner with, and Rotary is very open to partners. We have been partnering with Bill Gates, Miranda Foundations, and other foundations. Here we partner with Gayatri Parivar and many other foundations. We partner and do big projects. In India, we do CSR projects also. So this is the work which Rotary has been doing day and out. And moreover, the clubs at their own also, they do their projects. So look forward for your partnerships. And thank you all for being here from all the way from US and other countries. And thank you for contributing and trusting Rotary through your funds or through your well wishes. So thank you and congratulations for all the awards tomorrow. Thank you. Thank you, तुषार भाई. आप मंच पर ऊभा રહેજો प्लीઝ. I request રોટરીયન અમૃતભાઈ પટેલ એમને વિનંતી કરીશ કે તુષારભાઈને આજની કાર્યક્રમ માટે એક મેમેન્ટો અર્પણ કરીને આજની યાદ એમના હૃદયમાં કાયમ રહે માટે મંચ પર ઉપસ્થિત થાય. તુષારભાઈએ રોટરી ફાઉન્ડેશનની જે તાકાત છે, એના જે સેવા કાર્યો છે, એનો જે એઇમ છે, એના વિશે ખૂબ સુંદર વાત કરી.
આજના કાર્યક્રમને સાચા અર્થમાં જેમણે અર્થસભર બનાવ્યો છે એવા ડિસ્ટ્રિક્ટ ગવર્નર નોમિની તુષારભાઈ, આપનો ખૂબ ખૂબ આભાર સાથે વ્યક્ત કરીએ. થેન્ક્સ અ લોટ. અને હવે વિવિધ ક્લબો કે જેમણે ખૂબ સુંદર પ્રોજેક્ટ કરીને પોતાના વિસ્તારમાં પોતે જ્યાં જે કાર્યક્ષેત્રમાં કામ કરે છે ત્યાંની સમસ્યાઓને એડ્રેસ કરીને એના સસ્ટેનેબલ સોલ્યુશન્સ આપ્યા છે. એવી ક્લબોના પ્રેઝન્ટેશન્સ દ્વારા આપણે એમના સેવા કાર્યોમાંથી ઇન્સ્પિરેશન લઈશું, નવા વિચારો લઈશું. વારાફરતી ક્લબોના પ્રેઝન્ટેશન્સ જોઈશું. સૌપ્રથમ વિનંતી કરીશ રોટરી ક્લબ ઓફ અંકલેશ્વર કે એ પોતે ડેસ પર પોતાના પ્રેઝન્ટેશન્સ માટે ઉપસ્થિત થાય. तालीम नहीं दी जाती परिंदों को उड़ानों की, तालीम नहीं दी जाती परिंदों को उड़ानों की, वो तो खुद ही समझ जाते हैं ऊंचाई आसमानों की. अभी रोटरी डिस्ट्रिक्ट 3060ની એક આસમાનની ઊંચાઈએ પહોંચેલી ક્લબ એટલે રોટરી ક્લબ ઓફ અંકલેશ્વર. આઈ રિક્વેસ્ટ રોટરી ક્લબ ઓફ અંકલેશ્વર ટુ પ્રેઝન્ટ ધેર સર્વિસ પ્રોજેક્ટ પ્રેઝન્ટેશન. A very wow evening to all the wow awardees and members present here. It is good to see beautiful crowd with so much of life that they've given to the society during these many years. I, Arpan Surti, represent Rotary Club of Ankleshwar. We are a 45-year-old club doing various service projects in all the avenues of service, that is all the focus areas that Rotary work in. Next. Yes, so during these many years, we have been doing various projects and we have converted those projects into permanent projects. Permanent projects, those are the projects that we start in a year looking at the need of the society, and then year on year we keep on doing that and make it a sustainable project that is ચાલ્યા જ કરે વર્ષો સુધી. So one of them is the UPL University that we started an engineering college at Ankleshwar, the only college in Ankleshwar and the only college in Gujarat which has chemical technology in the university. This was inaugurated by our own Kalyan Banerjee in 2011. It's been 11 years now, and recently we have converted it to a private university, that is UPL University. Next is one of the beautiful project that we have done, Smashan Bhumi. Smashan Bhumi was one of the, we were the pioneer in doing this project in say around 20 years ago, where this was done under a grant, matching grant then, and Ankleshwarma one of the best facilities છે. એટલે સ્મશાન ભૂમિ પણ એક બહુ સરસ જગ્યા હોઈ શકે છે. એક એનું ઉદાહરણ છે આ સ્મશાન ભૂમિ. It is a ISO 14001 certified institute, or it is a place which is really beautiful. Anyone who is going around or passing by Ankleshwar, main road પર જ આવે છે, પાછળના હાંસોટ રોડ પર, તો વિનંતી કે વિઝિટ કરો. લવલી પ્લેસ. તમે ત્યાં જાઓ ને હું તમને આંખ બંધ કરીને લઈ જાઓ, તમને લાગે જ નહીં કે આ સ્મશાન ભૂમિ છે. તમને ખાલી બતાવો કે આ રહ્યું ફર્નેસ, ત્યારે તમને ખબર પડે કે આ સ્મશાન ભૂમિ છે. It is a lovely place, and as you say, it is like fountains and tree plantations and very well maintained સ્મશાન ભૂમિ. Yet another is Rotary UPL Library, જ્યાં અમારી પોતાની લાઇબ્રેરી છે, બુક્સ છે. This is our meeting place also. This is another program where Rotary Women Empowerment Center, this was again inaugurated by Kalyan Bhai, and this is a training center where we train the poor girls to in such a level that they can sustain their own earnings. Joggers Park,
Permanent Conciliation Committee, yes, very beautiful program again. ત્યારે છૂટાછેડાની વાતો થતી, ઘરમાં ઝઘડા થતા, ત્યારે અમારા પોતાના એડવોકેટ છે શુક્લા સાહેબ, એમને આ પ્રોજેક્ટ ચાલુ કર્યો હતો અને આઈ ડોન્ટ નો વોટ હાઉ મેની બટ ઘણા ઘર બચાવ્યા છે આ કમિટીએ. GC Nahar Rotary Eye Bank, we have our own eye bank. It's around 2,000 eyes that we have already donated so far, and every year we receive commitments of around 200 eyes so far. As in this year we have received commitment of 200 eyes that will be donated during the over a period of time. Earthquake જ્યારે થયો તો ત્યારે we built 122 houses, another lovely place, and we do keep visiting that place. And જ્યારે પણ ત્યાં જરૂર હોય ત્યાં અમે હજી પણ ત્યાં needs provide કરીએ છીએ. Vaccination center, mentally challenged children. This is a day house, day school wherein we have around 50 students, 50 children who are mentally challenged, and એનું અમે ધ્યાન રાખીએ છીએ, ભણાવીએ છીએ 7th સ્ટાન્ડર્ડ સુધી. એ લોકો મહાકુંભ સ્પોર્ટ્સમાં પણ જાય છે. They have their picnics and everything is taken care. Rotary Garba Mahotsav, this is a permanent kind of a service project which is a fundraising event as far as our club is concerned, out of the proceeds which we use in our service projects. Green, Ankleshwar Green, understanding Ankleshwar being a polluted area, we have taken this motto of making Ankleshwar green, and we have been, by now must have planted around 20 million trees so far in this many years. This is a project of blood bank. We have our own blood bank in the vicinity of from Surat to Baroda. એવી એક પણ blood bank નથી જે આટલી બધી સુસજ્જિત હોય, જ્યાં બધી જાતના મશીન્સ છે, કમ્પોનન્ટ સેપરેટર બધું જ છે. અને એના જ ભાગરૂપે અમે રિસેન્ટલી આ મહિનામાં જ 4th જાન્યુઆરીએ વી હેવ ડોનેટેડ ધીસ મોબાઈલ બ્લડ ડોનેશન વેન, જે ઘરે ઘરે કંપની જઈને ગામડાઓમાં જઈને બ્લડ કલેક્ટ કરે અને અમારી બ્લડ બેંકમાં એનું પ્રિઝર્વેશન થાય. This project is another very, very beautiful project, a very unique project, Mother Milk Bank, that we have inaugurated on 17th of January recently. And I'm very happy to announce that we have yesterday morning, we have received our first mother donor for this Mother Milk Bank. It is a concept where we receive milk from mothers, and which will be very, very beneficial or useful to those mothers who cannot, જેમનું જ્યારે બાળકનો જન્મ થાય ત્યારે એ આપી ના શકતા હોય, ત્યારે એ છોકરાઓને મદદ થાય. So these are few of our projects and these are the projects which are from the society, from the Rotary Foundation. તમારા જેવા દાતાઓ અમને મદદ કરતા હોય છે એમાંથી. અને વી એઝ અ અંકલેશ્વર ક્લબ બિલીવ કે તમે કોઈ એક પ્રોજેક્ટ આપો, અને અમને આજ સુધી ટ્રસ્ટ મી અમને આજ સુધી પૈસાની ખોટ પડી નથી. સો થેન્ક્સ ટુ ઓલ ધ ગ્રેટ ડોનર્સ લાઈક યુ that you have been supporting us and giving society the best we can. Thank you. જેમના અનેકવિધ અને ખૂબ સારા પ્રોજેક્ટમાંથી આપણે ઘણા બધા નવા વિચારો મેળવી શકીએ. આભાર અંકલેશ્વર ક્લબ. અને હવે રોટરી ક્લબ ઓફ બારડોલીને વિનંતી કરીશ, વ્યોમભાઈ ઉપસ્થિત છે, પ્લીઝ મંચ પર ઉપસ્થિત થાય અને એમની ક્લબના પ્રોજેક્ટ્સ વિશે આપણને માહિતી આપે. Good evening to one and all present over here. Rotary Club Bardoli એ સરદાર વલ્લભભાઈ પટેલની કર્મભૂમિ કે જ્યાંથી બારડોલી સત્યાગ્રહની શરૂઆત થઈ અને સરદારને વલ્લભભાઈ પટેલને સરદારનું બિરુદ મળ્યું એવી એક સ્વતંત્રતાની ભૂમિમાં 1961માં
શરૂ થયેલી રોટરી ક્લબ બારડોલી એ આજ પર્યંત બારડોલી અને એની આજુબાજુના વિસ્તારમાં જે કોઈ જરૂરિયાત હોય એ જરૂરિયાતને એડ્રેસ કરતી આવેલી એક સંસ્થા છે. અને હું વ્યોમ પાઠક રોટરી ક્લબ બારડોલી વિશે આપની સમક્ષ 2-3 મિનિટ અમારા પ્રોજેક્ટ્સની વાત કરીશ. રોટરી ક્લબ બારડોલીની જેમ અંકલેશ્વર ક્લબના પ્રેસિડેન્ટે વાત કરી કે અંકલેશ્વરનું જે ક્રેમેટોરિયમ છે ઇટ ઇઝ વન ઓફ ધી બેસ્ટ ક્રેમેટોરિયમ, તે જ રીતે બારડોલીનું જે ક્રેમેટોરિયમ છે એ પણ જોવાલાયક છે. અને જેમ એમણે કીધું કે તમે ત્યાં જાઓ તો તમને ખબર નહીં પડે કે આ ક્રેમેટોરિયમ છે, એવું જ એક સરસ ક્રેમેટોરિયમ 1983માં રોટરી ક્લબ બારડોલીએ ઇનિશિએટ કરેલું અને એને રિનોવેટ કરીને અત્યારે ખૂબ જ સરસ એક જોવાલાયક સ્થળ તરીકે એને ડેવલપ કર્યું છે. અને એ ક્રેમેટોરિયમ 1983માં રોટરી ક્લબ બારડોલીએ એ પ્રોજેક્ટ શરૂ કરેલો. આ સિવાય અમારી પોતાની એક મોબાઈલ મેડિકલ વાન છે જે બારડોલીની આજુબાજુના ગામડાઓમાં ફરીને દર્દીઓને દવા આપે છે. ઉપરાંત બુક બેંક ચલાવીએ છીએ અમે, જેની અંદર જરૂરિયાતમંદ વિદ્યાર્થીઓને ફ્રીમાં બુક્સ યુઝ કરવા માટે આપીએ છીએ. આ સિવાય રોટરી ક્લબ બારડોલીએ 12 જેટલી મેચિંગ ગ્રાન્ટ થકી બારડોલી અને એની આજુબાજુના વિસ્તારમાં એજ્યુકેશન, હાઇજીન અને મેડિકલ ક્ષેત્રે ઘણું બધું કામ છેલ્લા 60 વર્ષમાં કર્યું છે. અને આ મેચિંગ ગ્રાન્ટ થકી ઘણી બધી સરકારી શાળાઓને દત્તક લઈને એ શાળાઓમાં સ્કૂલ બેન્ચ, કોમ્પ્યુટર, સ્માર્ટ બોર્ડ, પ્લેગ્રાઉન્ડ ઇક્વિપમેન્ટ્સ જેવા અનેક પ્રોજેક્ટ્સ બારડોલીના આજુબાજુના ઘણા ગામડાઓમાં કર્યા છે. આ ઉપરાંત ડિસ્ટ્રિક્ટ ગ્રાન્ટ થકી પણ અમે લોકોએ ડિસ્ટ્રિક્ટની મદદથી ઘણા બધા કાર્યો જેવા કે ટોયલેટ બ્લોક્સ હોય, સ્કૂલ બેન્ચ હોય, આવા ઘણા પ્રોજેક્ટ્સ અમે કરતા આવ્યા છીએ. ઉપરાંત રેગ્યુલર હેલ્થ ચેકઅપ કેમ્પ્સ, આઈ કેમ્પ્સ જેનું આયોજન થતું હોય છે અને એમાં નિદાન થતા પેશન્ટને સારવાર સુધીની એક સારી વ્યવસ્થા રોટરી ક્લબ બારડોલી હર હંમેશ ઊભી કરતી આવી છે. ઉપરાંત કોરોના પેન્ડેમિક દરમિયાન રોટરી ક્લબ ગણદેવી અને બીજા અમારા જે કોઈ ડોનર્સ છે એમના સહયોગથી બારડોલી પ્રદેશમાં લગભગ 27 લાખ રૂપિયા જેટલું માતબર કામ અમે કોરોના પેન્ડેમિકમાં 2 વર્ષમાં કર્યું છે, જેની અંદર મેડિસિન ડિસ્ટ્રીબ્યુશનથી લઈને ઓક્સિજન કોન્સન્ટ્રેટર હોય અથવા જે તે હોસ્પિટલની બીજી કોઈક નાની મોટી જરૂરિયાત હોય બારડોલીની, એની અંદર અમે ખૂબ જ એક્ટિવ કામ કર્યું છે. ઇવન બારડોલી પોલીસ વિભાગ અને સરકારી તંત્ર અને બેન્કિંગ સેક્ટરના જે કર્મચારીઓ છે જે ખડે પગે આ પેન્ડેમિકમાં આપણે માટે કામ કરતા હતા, એમને માટે પણ અમે ઘણા બધા પ્રોજેક્ટ્સ આ 2 વર્ષ દરમિયાન કોરોના કાળમાં કર્યા છે. અને અત્યારનો અમારો કરંટ પ્રોજેક્ટ જે અમે દિવાળીબેન ટ્રસ્ટ, ગણદેવી ક્લબ, અમૃતભાઈનું પ્લેફુલ ઇન્ડિયા ફાઉન્ડેશન અને બીજા અમારા જે કોઈ ડોનર્સ છે એના સહયોગથી લગભગ 42 લાખ રૂપિયા જેટલી માતબર રકમની એક આખી રોટરી મેડિકલ રથ વ્હીલ્સ બસ ઓન વ્હીલ્સ બનાવી છે કે જેની અંદર પેથોલોજીકલ લેબોરેટરી, હિયરિંગ એઇડ્સ અને જનરલ મેડિસિન તથા જ્યારે આ બસ બનતી હતી ત્યારે એની અંદર અમને એક જગ્યા મળી કે જ્યાં અમે આંખનું ઇનિશિયલ સ્ક્રીનિંગ પણ એની અંદર મૂકવા જઈ રહ્યા છીએ. આવી એક આખી મેડિકલ બસ અમે લોકો 28 જાન્યુઆરીએ જેનું લોકાર્પણ કરવા જઈ રહ્યા છીએ. આવા અનેકવિધ પ્રોજેક્ટ થકી સમાજની સેવા રોટરી ક્લબ બારડોલી છેલ્લા 60 કરતાં વધારે વર્ષોથી કરતી આવી છે. અને અહીંયા ઉપસ્થિત અમે તો એનઆરઆઈના વિસ્તારમાંથી આવીએ છીએ, કદાચ અમારો તાલુકો એટલે જ એનઆરઆઈ તાલુકો એવું કહેવાય. અને હર હંમેશ આપ સર્વ એનઆરઆઈ ભાઈઓનો જે આપના દેશ પ્રત્યેનું જે કમિટમેન્ટ છે, જે આપ હંમેશા તમારા દેશનું ઋણ ચૂકવવા માટે તૈયાર રહ્યો છો, એના અમે સાક્ષી છીએ. અને આપની હર હંમેશ મદદ અમને મળતી જ રહી છે અને આવી જ મદદ અમને મળતી રહેશે. રોટરી ફાઉન્ડેશન થકી
રોટરીની લોકલ ક્લબો થકી અને ડિસ્ટ્રિક્ટ થકી આપણે આવા ઘણા સુંદર પ્રોજેક્ટ્સ ભવિષ્યમાં પણ સાથે મળીને કરતા રહીએ એવી અપેક્ષા સાથે વિરમું છું. ધન્યવાદ. આભાર વ્યોમભાઈ આપનો. અને હવે રોટરી ક્લબ ઓફ હળવદ વિનંતી કરીશ ખૂબ ઝડપથી પોતાનું પ્રેઝન્ટેશન રજૂ કરે. ત્યારબાદ રોટરી ક્લબ ઓફ વઢવાણ સિટી તૈયાર રહી. સોહામણી સોનેરી શીતળ સાંજના સૌને નમસ્કાર. માતૃભાષામાં જ હું પ્રેઝન્ટેશન આપીશ. કહેવાય છે કે માતૃભાષામાં મનની મીઠાશ અને ભાવની ભીનાશ હોય છે. એટલે 2015થી હળવદ રોટરી ક્લબની શરૂઆત થઈ. એટલે કે 8 વર્ષનું બાળક છે હળવદ રોટરી ક્લબ. અને એ હળવદ રોટરી ક્લબે એમની યથાશક્તિ, હમણાં વાત એક શબ્દ આવ્યો એ પ્રમાણે એમની કોઠા સૂઝથી જે પ્રોજેક્ટ કર્યા છે એનું પ્રેઝન્ટેશન આપું છું. તો સૌપ્રથમ અમારા જે ખૂબ સારો જે પ્રોજેક્ટ કહી શકાય અને જેને ખૂબ જ સારો એવો પ્રતિસાદ સમગ્ર ગુજરાતમાં મળ્યો છે એવો અન્નપૂર્ણા રથ. રોટરી ક્લબ ઓફ હળવદ લગભગ 4 વર્ષથી અન્નપૂર્ણા રથની શરૂઆત કરી. અને એ રોટરી અન્નપૂર્ણા રથમાં રોજના 400 લોકો આ ભોજન લે છે. અને હળવદની અંદર 3 થી 4 જગ્યા ઉપર આ રથને રોજે રોજ નિશ્ચિત સમયે લઈ જવામાં આવે છે. માત્ર 2 રૂપિયામાં 7 દિવસ અલગ અલગ મેનુ, દાળ ઢોકળી, દાળ ભાત, કઢી ભાત અને એવી 7 દિવસનું અલગ અલગ મેનુ પીરસવામાં આવે છે. અને ખૂબ જ સારો એવો પ્રતિસાદ આનાથી મળ્યો છે. અને હળવદનું એક સેવાના માધ્યમથી કે એક પણ વ્યક્તિ ભૂખ્યું ન સૂવે એ અમારો ધ્યેય છે. અને એના કારણે આજે સમગ્ર કોરોના કાળમાં પણ થોડોક સમય અમે બંધ રાખેલો સરકારની ગાઈડલાઈન પ્રમાણે. બાકી લોકોને ભૂખ્યા સૂવું ન પડે એનું ધ્યાન રાખવામાં આવે છે. અને 400 લોકો આનો લાભ લે છે. એ આ હળવદ રોટરી ક્લબનો સારામાં સારો ડ્રીમ પ્રોજેક્ટ અમારો કહી શકાય એવો અન્નપૂર્ણા રથ છે. રોટરી અન્નપૂર્ણા રથમાં તમને એવો પ્રશ્ન થાય કે આનું ડોનેશન અમે બહુ જ સારા એવા વિચારથી આ શરૂ કરેલો. એમાં કોઈ પણ વ્યક્તિ ડોનેશનમાં માત્ર 2100 રૂપિયા આપીને પોતાનો જન્મદિવસ, પોતાની લગ્નતિથિ, પોતાની વર્ષગાંઠ આપી અને લખાવી શકે છે. એટલે એના ઉપરથી અમારું રોજે રોજનું 365 દિવસની તિથિ લખાઈ જાય છે. અને એમાં આજીવન તિથિ જો કોઈ લખાવે તો 11,000 રૂપિયામાં 11 વર્ષ સુધી એની આજીવન તિથિ થાય છે. એટલે આવી રીતે અમારું ડોનેશનથી આ રથનું કાર્ય ચાલે છે. અને ખૂબ જ સરળતાથી, ખૂબ સુંદર સારી રીતે સ્ટીલના વાસણમાં, નહીં કે ફેંકી દેવાની ડીશમાં અમે જમવા નથી આપતા, સ્ટીલના વાસણમાં દરેક ગરીબને જમવાનું આપે છે, જેથી એને લઘુતા ગ્રંથિનો અનુભવ ન થાય. અને 2 રૂપિયા ટોકન ચાર્જ લેવાનું કારણ પણ એ જ છે કે એને મફતનું જમ્યાનો અહેસાસ ન થાય. એટલે આ ભાવથી અમે રોટરી ક્લબ ઓફ હળવદ અન્નપૂર્ણા રથને ચલાવીએ છીએ. બીજો અમારો એક પ્રોજેક્ટ છે રોટરી મેડિકલ સ્ટોર. કોરોના કાળમાં ઘણા બધા પરિવારને દવાના અભાવે કેટલાયને મૃત્યુ પામતા જોયા. અને અમને એક વિચાર સૂઝ્યો કે આ મોંઘવારીમાં ગરીબ માણસ પોતે દવા નથી લઈ શકતા, તો આપણે એવો એક પ્રોજેક્ટ શરૂ કરીએ કે જેથી ડિસ્કાઉન્ટમાં દરેકને દવા પ્રાપ્ત થાય. અને એમાં મેડિકલ સ્ટોર હળવદમાં ચાલુ કરવામાં આવ્યો. 50% ડિસ્કાઉન્ટ સાથે અમે દવા આપીએ છીએ. અને એ 50% ડિસ્કાઉન્ટમાં તમને કદાચ કલ્પના પણ ન થાય, 1 વર્ષની અંદર અમે 24 લાખ રૂપિયાનું ડિસ્કાઉન્ટ હળવદની જનતાને આપી ચૂક્યા છીએ. અને 48 લાખ રૂપિયાનું ટર્નઓવર આ મેડિકલ સ્ટોરમાં અમે કર્યું છે, જેના કારણે હળવદની જનતાને ઘણો બધો લાભ થયો છે. આ રોટરી મેડિકલ સ્ટોરથી દરેક સામાન્યમાં સામાન્ય માણસ ડિસ્કાઉન્ટમાં દવા ખરીદીને એનો ઉપયોગ કરી શકે છે. ત્યારબાદ રોટરી ક્લિનિક. મેડિકલ સ્ટોર તો શરૂ કર્યો, પણ ડૉક્ટરોની ફી, આ પ્રશ્ન પણ હતો જ. એટલે રોટરી મેડિકલની સાથે અમને એવા ડોનર પણ મળી ગયા કે આખું તમારે જ્યાં સુધી ચલાવવું ત્યાં સુધી આ મકાન અમે તમને ફ્રી ઓફ ચાર્જમાં વાપરવા માટે આપીએ છીએ. એટલે અમે એમાં રોટરી ક્લિનિક શરૂ કર્યું. અને રોટરી ક્લિનિકમાં પણ ડોનર મળી ગયા. અને ડોનરના ખર્ચો વર્ષે 5 લાખ રૂપિયાનો ખર્ચો અમારો રોટરી ક્લિનિકમાં થાય છે.
પણ આપને આશ્ચર્ય થશે, અમે એક પણ ફી લીધા વગર તમામ પેશન્ટને આની અંદર સારવાર આપીએ છીએ. અને કોઈ પણ એવું મેજર દર્દ હોય તો એને અમદાવાદ કે સુરેન્દ્રનગર રિફર કરવાના હોય તો રોટરી ક્લિનિક સ્વખર્ચે ડોનરની મદદથી જે તે પેશન્ટને અમદાવાદ કે રાજકોટ રિફર પણ કરી દે છે. અને આવી રીતે રોટરી ક્લિનિકની સેવા પણ ખૂબ જ સારી રીતે હળવદ રોટરી ક્લબ ચલાવી રહ્યું છે. એવી જ રીતે આગળ રોટરી વૈકુંઠ રથ અંતિમ યાત્રા સમયે હળવદની અંદર આમ જોવા જઈએ તો એક જ અંતિમ યાત્રા રથ હતો, પણ હળવદનો એક ભૌગોલિક વિસ્તાર એ ટાઈપ છે કે ગલીઓ સાંકડી છે. તો મોટો જે અંતિમ યાત્રા રથ જે છે એ હળવદની અમુક સાંકડી ગલીમાં અંદર પ્રવેશ નહોતો શકતો. એટલે અમે નાના છોટા હાથી જેવા વાહનમાં આ એક વૈકુંઠ રથ બનાવ્યો છે કે કોઈ પણનું મૃત્યુ થાય, અકાળે અવસાન થાય કે કોઈ પણ કુદરતી મૃત્યુ થાય તો એના ઘર સુધી આ અંતિમ યાત્રા રથ પહોંચી શકે. અને એ અંતિમ યાત્રા રથ પણ નિઃશુલ્ક સેવાથી અમે દરેક ગામના કોઈ પણ નાગરિક માટે નાત જાતના ભેદભાવ વગર આપીએ છીએ. અને એમાં એક પણ રૂપિયો ચાર્જ લેવામાં આવતો નથી. અને આ પણ દાતાઓના સહયોગથી અને રોટેરિયન મિત્રોના સહયોગથી ખૂબ જ સારી રીતે સંચાલન થાય છે. 3 વ્યક્તિઓ પાસે આની ચાવી રહે છે, એટલે કોઈ પણ ઇમરજન્સી સમયે રાતના 12 વાગે પણ કોઈને જરૂર પડે તો એ 3 નંબર ઉપર કોન્ટેક્ટ કરીને રાત્રે કોઈ પણ સમયે ચાવી મેળવી શકે છે. અને ડ્રાઈવર પોતાનો સેલ્ફ હોય તો ઠીક છે, ને તો રોટેરિયન પોતે એને ડ્રાઇવિંગ ચલાવીને એની સેવા પૂરી પાડે છે. આવી રીતે ખૂબ જ સરસ રીતે અમારો વૈકુંઠ રથ પણ ચાલી રહ્યો છે. ત્યારબાદ આગળનો પ્રોજેક્ટ છે રોટરી કોફિન. આ પ્રોજેક્ટનો અમને વિચાર એટલા માટે આવ્યો કે હળવદના 350 જેટલા બ્રાહ્મણ પરિવાર લંડનમાં વસે છે. અને એ લોકોના પરિવારમાં જ્યારે કોઈ પણ સ્વજનનું મૃત્યુ થાય તો ડેડ બોડીને સાચવવાની તકલીફ રહેતી. આથી કોફિન વસાવ્યું અને એ કોફિનના ડેડ બોડીને આપણે 2-3 દિવસ 4 દિવસ સાચવવી તો તકલીફ ન પડે અને બહારથી વિદેશમાંથી એના સ્વજન આવી શકે અને એમાં અંતિમ યાત્રામાં ભાગ લઈ શકે. એટલે આ કોફિન પણ અમે એકદમ ફ્રી ઓફ નિઃશુલ્ક ચાર્જમાં હળવદની કોઈ પણ જનતા માટે ઉપયોગમાં આવે એના માટે અમે આપીએ છીએ. ત્યારબાદ રોટરી આધાર પ્રોજેક્ટ. આ આધાર પ્રોજેક્ટ મિત્રો એવો સરસ પ્રોજેક્ટ છે કે હર કોઈ વ્યક્તિને એક્સિડન્ટ પછી નાના મોટા સાધનોની જરૂર પડતી હોય છે. કોઈને ટોયલેટ ચેર છે, કોઈને વ્હીલ ચેર છે, કોઈને બેડની જરૂર પડતી હોય છે, કોઈને પાણીવાળું ગાદલું, હવાવાળું ગાદલું. આ બધા વસ્તુનો થોડાક દિવસ પૂરતી જ જરૂરિયાત હોય તો એનો ખર્ચો ન કરવો પડે એટલા માટે અમે 7 થી 8 લાખ રૂપિયાના સાધનો વસાવ્યા છે. જેમાં ઘણી બધી ટોયલેટ ચેર, વ્હીલ ચેર, વોકર આવા 50-50થી વધારે પણ નંગ અમે રાખીએ છીએ. 7 થી 8 લાખના સાધનો છે અને આખા હળવદની તમામ જનતા માટે તો ઉપયોગ કરાવીએ છીએ. પણ એવા આધાર પ્રોજેક્ટ અમે બાજુમાં એક ટીકર ગામ છે અને મૂડી તાલુકામાં મૂડીની અંદર આવા આજુબાજુના 2 ગામમાં પણ આ પ્રોજેક્ટ અમે શરૂ કર્યો છે, જેથી કરીને એ બધા ગામના લોકો પણ એનો લાભ લઈ શકે. એટલે હળવદની તમામ જનતા કોઈ પણ જાતના ભેદભાવ વગર, શ્રીમંત કે ગરીબ ગમે તે વ્યક્તિ આનો લાભ લઈ શકે છે અને 1 પણ રૂપિયો ચાર્જ લેવામાં નથી આવતો. અને એ પણ ડિપોઝિટ પેટે અમે એની પાસેથી લઈએ છીએ. જ્યારે વસ્તુ પાછી આપે ત્યારે આપણે ડિપોઝિટ પરત આપે છે, જેથી કરીને સાધન સચવાઈ રહે. આ હેતુથી તમામ લોકો આનો ઉપયોગ કરી શકે. એટલે આ 7-8 લાખના ખર્ચે આધાર પ્રોજેક્ટ હજી પણ અમે એની અંદર સાધનો વધારવા માટે જઈ રહ્યા છીએ, કારણ કે આટલા પણ અપૂરતા રહે છે. એથી આગળ જઈએ તો રોટરી પ્લે હાઉસ. આ બહુ સરસ મજાનો કોન્સેપ્ટ અમારા એક ઇનરવિલના બેનને મગજમાં આવ્યો કે અત્યારે બાળકોને ભણવાની ઉંમરમાં 4 વર્ષનું થાય ત્યારે તેને સિનિયર કેજી, જુનિયર કેજીમાં મૂકે છે. પણ 2 થી 4 વર્ષનું બાળક હોય, મા બાપ બીજી હોય, ત્યારે 2 થી 4 વર્ષના બાળકને શું, તો એના માટે પ્લે હાઉસ શરૂ કર્યું. અને એ પણ એકદમ નોમિની ફીમાં. જે મોટા મોટા સિટીની અંદર 25,000 રૂપિયા વાર્ષિક ફી લેવાતી હોય છે, એ અમે માત્ર 8,000 રૂપિયા ફીમાં એસીની સુવિધા સાથે, આરો પ્લાન્ટ વોટરની સુવિધા સાથે, સંડાસ બાથરૂમમાં સરસ મજાના ટોયલેટની સુવિધા સાથે આ પ્લે હાઉસ અને તમામ શૈક્ષણિક રમકડાની સાથે પ્લે હાઉસ રાખીએ છીએ. અને એમાં 3 કલાક સુધી રોટેરિયન ઇનરવિલ બેન જ સેવા આપે છે. અને સાથે સાથે આ 8,000ની ફીમાંથી પગારદાર બહેનો રાખીને પણ આ બાળકોને સાચવવાનું નાનપણથી જ એનામાં સારા સારા ગુણો વિકસે એવા પ્રયત્ન સાથે આ રોટરી પ્લે હાઉસ ચાલુ કરવામાં આવ્યું છે. ત્યારબાદ રોટરી એમ્બ્યુલન્સ. શરૂઆતમાં વાત કરીએ મેડિકલ સ્ટોર, ક્લિનિક આ બધું કર્યા પછી જરૂરિયાત ઊભી થાય, ઇમરજન્સીમાં હળવદથી મોરબી, સુરેન્દ્રનગર કે રાજકોટ લઈ જવાના થાય ત્યારે એમ્બ્યુલન્સની ખાસ જરૂરિયાત રહેતી. તો અમારા એક બ્રાહ્મણ પરિવારે બહાર રસે છે, એમને વિચાર આવ્યો હતો કે મારે રોટરીમાં કંઈક ડોનેશન આપવું છે. તો અમે કીધું કે એમ્બ્યુલન્સની જરૂરિયાત છે, તો 7 લાખ રૂપિયાના ખર્ચે એ ડોનરે અમને મદદ કરી અને રોટરી એમ્બ્યુલન્સ શરૂ કરી દીધી. અને આજે પણ રોટરી એમ્બ્યુલન્સ હળવદમાં નહીં નફો નહીં નુકસાનના ભાવથી આપવામાં આવે છે. કોઈ પણ સમયે જ્યારે ફોન કરવામાં આવે ઇમરજન્સીમાં તો પણ માત્ર પેટ્રોલ ખર્ચમાં
એને એમ્બ્યુલન્સ પ્રોવાઈડ કરવામાં આવે છે અને આવી રીતે રોટરી એમ્બ્યુલન્સ પણ ખૂબ જ સારી રીતે ચાલી રહી છે. એવી જ રીતે રોટરી પાણીના પરબ. મિત્રો, પાણીના પરબ એટલે 17 જેટલી સ્લમ વિસ્તારની સ્કૂલો જે છે, પ્રાથમિક શાળાઓ જે ગ્રામ્ય લેવલમાં છે, જ્યાં ઠંડુ પાણી તો એમના સ્વપ્નમાં ઘરે ફ્રીજ ન હોય એવા ગામ, કે એ લોકોએ ઠંડુ પાણી પીધું જ ન હોય, તો એવા ગામની પ્રાથમિક શાળાઓની અંદર અમે વોટર કુલર, ફ્રીજ સાથે, આરો પ્લાન્ટ સાથેના પરબ 17 જેવી સ્કૂલોમાં ચાલુ કર્યા. અને હળવદની 3 થી 4 એવી જાહેર સ્થળો જે છે, એ 4 જાહેર સ્થળો પર આવા પાણીના પરબ બનાવવામાં આવ્યા છે કે જ્યાં કાળા ઉનાળે પણ માણસ ઠંડુ પાણી પી શકે અને પોતાના પેટમાં ઠંડક ઊભી કરી શકે. તો આવું એક ઠંડા પાણીના પરબ અમે 20 જેટલા પરબ આ છેલ્લા 4-5 વર્ષની અંદર તૈયાર કર્યા છે અને એમાં પણ લોકો ખૂબ સારો એવો લાભ લે છે. ત્યારબાદ રોટરી અન્નપૂર્ણા કીટ, જેને આપણે સુદામાની જોડી પણ કહી શકીએ. હળવદની અંદર લગભગ 40 જેટલા પરિવારની અંદર, મિત્રો, અમુક વખતે એવું બનતું હોય કે જરૂરિયાત ન હોય પણ હાથ લાંબો કરી શકતા ન હોય એવા પરિવાર છે કે જે વૃદ્ધ દંપતી છે અથવા તો અશક્ત પરિવાર છે કે જે પરિવારની અંદર કમાઈ શકે એવો કોઈ વ્યક્તિ જ નથી, ખાટલાવશ પથારીવશ છે, તો એવાના ઘરે એના ચૂલાનું, એને પેટની જઠરાગની ઠારવા માટે શું, તો એ વિચાર રોટરીને આવ્યો અને રોટરી હળવદે એવા 40 જેટલા પરિવારો એના ઘરે જઈ તપાસ કરી અને ખાતરી કર્યા પછી કે એ વ્યક્તિ ખરેખર એને લાયક છે કે મેં ખાતરી કર્યા પછી એના પરિવારને દર મહિને આખા મહિનાનું કરિયાણાનું રાશનની કીટ એના ઘર સુધી પહોંચાડવામાં આવે છે. અને એ પણ અજાણી વ્યક્તિ દ્વારા, કે જેથી કરી એને પણ લઘુતા ગ્રંથિ ન લાગે કે હું કોઈના આશરે જીવી રહ્યો છું. એક જ વખત જે તે દાતાને, ડોનરને એનું ઘર બતાવવામાં આવે છે કે ભાઈ આ તમારો તમે જે પરિવારને દત્તક લીધો છે એ પરિવાર. પછી એ દાતા પોતે પણ એના ઘરે નથી જતો, રોટરીનો કોઈ માણસ એના ઘરે કીટ પહોંચાડી આવે છે અને આવી રીતે અન્નપૂર્ણા કીટ 40 જેટલા પરિવારમાં આજે પણ છેલ્લા 5 વર્ષથી ચાલે છે. અને આવા ઘણા બધા પરિવારોને જઠરાગની ઠારવાનું કામ સરસ મજાનું થઈ રહ્યું છે. ત્યારબાદ રોટરી અન્નપૂર્ણા કીટ પછી શિક્ષણના માધ્યમમાં અમે વિચાર્યું તો રાજોધરજી હાઈસ્કૂલ, હળવદની એક ઐતિહાસિક ધરોહર કહી શકાય એવી સુંદર મજાની રાજોધરજી હાઈસ્કૂલ. એ રાજોધરજી હાઈસ્કૂલ બિલકુલ જર્જરિત અવસ્થામાં હતી, રાજાશાહી વખતની હતી સ્કૂલ. તો એ સ્કૂલની અંદર બાળકો સારું શિક્ષણ મેળવી શકે અને એના પ્રત્યે જાગૃતિ થાય, ગામ લોકોને પણ. એમાં કોઈ રસ લેતા નહોતા. જ્યારે રોટરી આ વસ્તુ હાથમાં લીધી અને 15 લાખના ખર્ચે આખી સ્કૂલને ડેવલપ કરવામાં આવી, એનું રિનોવેશન કરવામાં આવ્યું અને આગળ બગીચો, લોન, આ તે બધું, અને એની અંદર પાછું આપણું રોટરીનું ચક્કર, અમે જ્યાં પ્રવેશમાં એન્ટ્રી ગેટમાં જ રોટરીનું ચક્કર મૂક્યું છે. આ સ્કૂલને દત્તક લીધી છે. એના ટ્રસ્ટીઓ પણ ખુશ થઈ ગયા કે જે છેલ્લા 15 વર્ષમાં અમે નથી કરી શક્યા એ તમે રોટરીએ 1 વર્ષમાં કરી બતાવ્યું. અને આજે એ રોટરી રાજોધરજી હાઈસ્કૂલ રોટરી હાઈસ્કૂલના નામથી પરિચિત થઈ ગઈ. અને આવી ઐતિહાસિક ધરોહરની અંદર અને સ્લમ વિસ્તારના બાળકો જ એમાં પણ શિક્ષણ મેળવી રહ્યા છે. એવું જ એક બીજો કાયમી પ્રોજેક્ટ અમારો રોટરી ઓક્સિજન મશીન. ઓક્સિજન મશીન કોરોના કાળમાં ખૂબ જ ઉપયોગમાં આવે. એ વખતે અમારી પાસે એક જ મશીન હતું, પણ ઓક્સિજનની જબરજસ્ત માંગ હતી ત્યારે એકના અમે 3 મશીન કર્યા અને એ પણ નિઃશુલ્ક ચાર્જ અમે ઓક્સિજન મશીન હળવદની જનતા માટે આપતા હતા. અને કોરોના કાળમાં ઘણા બધાને ઇમરજન્સીમાં આનાથી જીવ બચ્યા છે. અને આજે પણ એ સમયે પછી અમારે પરિસ્થિતિ એવી ઊભી થઈ હતી કે લોકો લઈ જાય પછી પાછા આપતા નહોતા, તો દિવસના અમારે ચાર્જ ઊભો કરવો પડ્યો હતો. નોમિની ચાર્જ રાખીને અમે પછી આપતા હતા અને પછી અમે એકના 3 મશીન કર્યા. અત્યારે આનો ઉપયોગ ઓછો છે, પણ જ્યારે કોરોના સમય હતો ત્યારે આ ઉપયોગમાં ખૂબ જ આવતા હતા. અને આજે અમારી પાસે આ 3 મશીન છે અને ગામ લોકોને જ્યારે પણ જરૂર પડે નિઃશુલ્ક લઈ જઈ શકે છે. એવી રીતે રોટરી અંતિમ યાત્રા કીટ, આ બહુ જ નવો વિચાર છે. મિત્રો, કોઈપણના ઘરે કોઈનું મૃત્યુ થાય ત્યારે સ્વજનને એ ધડ ઉપર માથુંનો એમ કહેવાય છે ગુજરાતીમાં, તો એને જ્યારે કોઈ ટેન્શન હોય તો એ અંતિમ યાત્રા માટે ઘણી બધી વસ્તુઓ ભેગી કરવાનું છે. સોનાની કણીથી માંડી કફન સુધીની વસ્તુઓની એક આખી કીટ બનાવવામાં આવે છે. અને એક કીટ 1200 થી 1500 રૂપિયાની કિંમતમાં થતી હોય એ માત્ર 250 રૂપિયામાં રાહત ભાવે એ કીટ ગામમાં કોઈ પણ વ્યક્તિને જરૂર પડે એની ટાઈમ ફોન કરે તો આખી સમગ્ર કીટ એને બોક્સ પેટે આપવામાં આવે છે. અને આવી રીતે અંતિમ સમયે ઘર ધણીને ક્યાંય ગોતવા કોઈ વસ્તુ જવું ન પડે અને અંતિમ યાત્રામાં ઉપયોગમાં આવે એવી કીટ આપવામાં આવે છે. પછી રોટરી ગાર્ડન, જે એક સારો એવો પબ્લિક ઇમેજ પ્રોજેક્ટ છે રોટરી ગાર્ડન, કે જ્યાં ઘણા બધા લોકો શરણેશ્વર મહાદેવ મંદિરની સામે જ અમારો આ ગાર્ડન છે અને એમાં ઘણા બધા લોકો એની મુલાકાત લે છે. રોટરીના નામથી આ રોટરી ગાર્ડન પણ આખા હળવદમાં સારી એવી સુવાસ ફેલાવેલી છે. એવી રીતે રોટરી દિવ્યાંગ સેવા પ્રોજેક્ટ, દર વર્ષે અમે જે આ પ્રોજેક્ટ કરીએ છીએ દિવ્યાંગ સેવા પ્રોજેક્ટમાં કોઈ પણ દિવ્યાંગ હોય એની ટાઈમ આવીને કહે કે મને હાથ પગની તકલીફ છે અથવા તો અપંગ છે, તો હળવદ તાલુકાનો એક પણ ગામમાં એક પણ વ્યક્તિ, અપંગ વ્યક્તિ એવો નથી બાકી રહ્યો કે જેને અમે સાધન સહાય ન કરી હોય. જેને વ્હીલચેર અથવા તો જે કંઈ પ્રકારની જરૂરિયાત હોય, ઇયરફોન, કાનના મશીન
પગનો માટે વ્હીલચેર અથવા તો કોઈ પણ વસ્તુની જેને બગલ ઘોડી જે છે આવી જરૂરિયાત ઊભી થાય તો સમગ્ર વર્ષ દરમિયાન એને આ સાધન સહાય પૂરા પાડવામાં આવે છે. પછી રોટરી આયુર્વેદિક દવા, હરસ અને પથરીની દવા 12 માસ છેલ્લા 5 વર્ષથી હળવદ રોટરી હળવદમાં, મૂડીમાં અને ધાંગધ્રામાં આપે છે. જે આયુર્વેદિક દવા છે ને 1 પણ રૂપિયો ચાર્જ લેવામાં આવતો નથી અને ઘણા બધા લોકોને આનાથી ફેર પણ પડ્યો છે. પથરી 100% ગેરંટી સાથે મટે છે અને એનાથી નીકળી જાય છે. આવી પથરીની દવા વિનામૂલ્યે આખા 3 તાલુકાની અંદર આપવામાં આવે છે. રોટરી વસ્ત્રદાની આ એક બહુ સુંદર પ્રોજેક્ટ છે કે જેના કારણે દિવાળી ઉપર હું આદિવાસી વિસ્તારની શાળામાં સર્વિસ કરું છું અને ત્યારે મને આ વિચાર આવ્યો કે મારા આ બાળકોને દિવાળી હોય ત્યારે બધા જ નવા નવા કપડાં પહેરતા તો આ બાળકોનું શું. તો એવા સમયે રોટરીએ વિચાર કર્યો હતો કે આપણે દરેક ઘરેથી વસ્ત્રોને ઉઘરાવવા જઈએ. પહેલાં 1 વર્ષ શરૂઆતમાં અમે બધા ઘરેથી ઉઘરાવ્યા અને બધા ભેગા કરીને જે તે વિસ્તારમાં પહોંચાડ્યા. એની જે ચહેરાની ખુશી જોઈને આનંદ થયો ને પછી અમે રોટરી વસ્ત્રદાની પરમેનન્ટ મૂકી દીધી કે જે કોઈને આવા વધારાના ઉપયોગી હોય એવા ફાટેલા નહીં એવા સારા સારા વસ્ત્રોને રોટરી વસ્ત્રદાનીમાં મૂકી જાય અને એમાંથી અમે કલેક્ટ કરી અને જે તે સ્લમ એરિયાની અંદર આ વસ્ત્રોને પહોંચાડીએ છીએ અને આવી રીતે ઘણા બધાની દિવાળીઓ પણ સુધરી જતી હોય છે. પછી રોટરી સાધન સહાય કેમ્પ. સાધન સહાયમાં લગભગ હળવદ તાલુકામાં મેં કહ્યું એમ ઘણા બધા દર વર્ષે કેમ્પ કર્યા. મહાવીર વિકલાંગ સહાયતા સમિતિ અમદાવાદની અંદર એક ટ્રસ્ટ છે એના સહયોગથી અમને ઓફર કરેલી છે કે તમે જે જગ્યાએ કહો હળવદ રોટરી કે એ જગ્યાએ અમે કેમ્પ કરવા તૈયાર છીએ. સાધનો અમે પ્રોવાઈડ કરશું, વ્યવસ્થા તમે કરો. તો અમે હળવદ, મૂડી અને છેક રાધનપુર સુધી આ કેમ્પ કર્યા છે. રાધનપુરમાં અમારો હળવદથી ઘણો બધો દૂર વિસ્તાર છે છતાં પણ ત્યાં એવું લાગ્યું કે આ વિસ્તારમાં વધારે જરૂરિયાત છે તો ત્યાં પણ અમે વ્હીલચેરને આ બધું આ સંસ્થાના સહયોગથી આપીએ છીએ. દર વર્ષે આવો એક કેમ્પ કરીએ છીએ. અને છેલ્લે રોટરી મેડિકલ કેમ્પ દર વર્ષે ઓછામાં ઓછા 5 થી વધારે રોટરી મેડિકલ કેમ્પ કરે છે અને દર વર્ષે અમને ડૉક્ટરનો સપોર્ટ બહુ સારો એવો મળી રહે છે. વિનામૂલ્યે નિદાન અને દવા સાથેના કેમ્પ, ફ્રી દવા અને ફ્રી નિદાન સાથેના રોટરી કેમ્પ કરે છે. આવી રીતે લગભગ 21 જેટલા પ્રોજેક્ટ અમે પરમેનન્ટ કરેલા છે. આ સિવાય જાહેર રસ્તા ઉપર રોટરી સર્કલ ચક્કર મૂકેલા છે. એના ફોટોગ્રાફ્સ નથી આમાં મૂકેલા અમે. એ જે હળવદમાં પ્રવેશવાના રસ્તા જે છે ત્યાં આપણા રોટરી સર્કલ એવા મોટા આરસના પથ્થરમાંથી બનાવેલા સર્કલ મૂકેલા છે જે પબ્લિક ઇમેજનું ખૂબ જ સારું કામ કરે છે. આમ ઔષધ વન એક બનાવેલું છે કે જેમાં આયુર્વેદિક વૃક્ષો જ બધા વાવેલા છે અને એ પણ રોટરી હળવદ એનું સંચાલન ખૂબ સારી રીતે કરે છે. ગામડાની એક શાળાની અંદર લાઇબ્રેરી ચાલુ કરેલી છે, સ્માર્ટ ક્લાસ આપેલા છે. આ બધા પરમેનન્ટ પ્રોજેક્ટ છે. આવા તો ઘણા બધા અત્યારના આ વર્ષમાં અમે હળવદ રોટરી ક્લબે અત્યાર સુધીમાં આજની તારીખ સુધીમાં 211 પ્રોજેક્ટ દાખલ કરી દીધેલા છે ઓનલાઈન અને આજ જે 212મો ધમાલ ગલીનો પ્રોજેક્ટ અત્યારે ચાલુ છે હળવદમાં. અને છેલ્લે એટલું જ કહીશ કે હળવદ રોટરી સેવાના માધ્યમથી એક જ સિદ્ધાંતથી કામ કરે છે કે કર્મ કરો તો ફલ મિલતા હૈ, कर्म करो तो फल मिलता है, आज नहीं तो कल मिलता है. जितना गहरा अधिक हो कुआ उतना मीठा जल मिलता है. जेटलू આપણે મહેનત કરીએ એટલું થાય છે. હમણાં ભાઈએ કીધું ને એમ કે પૈસાના વાંકે કોઈ પણ પ્રોજેક્ટ અટકતા નથી, એમ અમે પણ યા હોમ કરીને પડો ફતે છે આગે કરીને પ્રોજેક્ટની શરૂઆત કરી દઈએ છીએ અને ડોનેશન અમને મળતું રહે છે. અસ્તુ, આભાર, થેન્ક યુ. આભાર. ખૂબ સરસ પ્રોજેક્ટની વાત હળવદ ક્લબની કરી. વઢવાણ સિટી ક્લબ એમના પ્રોજેક્ટ રજૂ કરે. સાથે ક્લબોને વિનંતી કરીએ કે એમના જે મુખ્ય પ્રોજેક્ટ છે એની 4 થી 5 મિનિટમાં પોતાની વાત રજૂ કરે, જેથી કરીને બાકીની ઘણી ક્લબોના પ્રેઝન્ટેશન્સ પણ છે અને આપણે સાથોસાથ ખૂબ સુંદર વક્તવ્ય પણ માણવાના છે. તો હવે રજૂ થાય છે રોટરી ક્લબ ઓફ વઢવાણ સિટી અને ત્યારબાદ એન્ટરટેનમેન્ટ માટેનો એક સુંદર મનમોહક કાર્યક્રમ આના પછી આપણે માણીશું. નમસ્તે જી, જય રોટરી. અત્રે ઉપસ્થિત ઓલ ડિગ્નિટરીઝ, NRI, ઓનરરી મેમ્બર્સ, રોટરી ક્લબ ઓફ વઢવાણ સિટી આપને દરેકને ખૂબ ખૂબ આવકારે છે. તેમજ અત્યારની જે ગણદેવી ક્લબ છે જેમનો આ પહેલો પ્રયત્ન છે કે દરેક ક્લબ પોતાના પ્રોજેક્ટ લોન્ચ કરે અને પરમેનન્ટ પ્રોજેક્ટ ઉપર કોઈને કોઈ નવી દિશાઓ ખુલતી જાય, નવી હાલત મળતી જાય, એવા દૂર આશયથી જે પ્રયત્ન થયા છે એને સેલ્યુટ મારીએ છીએ. રોટરી ક્લબ ઓફ વઢવાણ સિટી ના અમારા પરમેનન્ટ પ્રોજેક્ટમાં પહેલો પ્રોજેક્ટ રોટરી ગાર્ડન છે. જે રોટરી ગાર્ડન
અમારો 2004થી ચાલુ થઈ ગયો છે અને સુરેન્દ્રનગરમાં એકે જોવાલાયક જે જગ્યા નહોતી ત્યારે સૌ પ્રથમ અમે રોટરી ગાર્ડન એક બહુ સરસ રીતે ખીલો ખાયલો અને ફૂલો ફાયલો GIDCમાં બનાવેલો અને જેને પબ્લિક ઇમેજ અને લોકો માટે જોવાલાયક એક સ્થળ તરીકે અને તબક્કાવાર ડેવલપ થતાં અત્યારે એવરી ડે 1,000 માણસ એની 1,000 લોકો એની વિઝિટ લે છે અને સન્ડે અને જાહેર રજાઓ અને તહેવારોના દિવસોમાં અનલિમિટેડ ત્યાં માણસ આવતું હોય છે. અને રોટરી ગાર્ડનની બહાર અમે જૂના કપડાઓ અને જે એક્સપાયર્ડ થઈ ગયા એવા કપડાઓનું જે એક કાઉન્ટર ઊભું કર્યું છે એને પણ રિસ્પોન્સ ઘણો બધો સારો છે. રોટરી ગાર્ડનની અંદર 700 મીટરનું એક વોકિંગ પથ છે. વોકિંગ પથ એમાં પણ બધા ખૂબ જ આવે છે. લાફિંગ ક્લબ માટે પણ બહુ ફેમસ છે. તેમજ સ્કૂલના પ્રવાસો માટે લોકલ સ્કૂલો પણ તેની વિઝિટ લે છે. તેમજ આયુર્વેદિક ઔષધો પણ અમે એની અંદર ઉગાડી છે અને એની અંદર વન મેન આર્મી રોટરી ના એથિક મુજબ ત્યાંના અમારા જે વન મેન આર્મી જે પગી છે એ જ આખું વ્યવસ્થિત હેન્ડલ કરે છે. નેક્સ્ટ, રોટરી યંગ્સ ક્લબ લગભગ 1950 આરેગારેનું આ એક બિલ્ડિંગ છે અને જે ઘણા બધા ટાઈમથી બંધ હતું, જેને અમે 11 કે 12 વર્ષથી દરેક રોટરી મિત્રોએ લઈને ભાગે પડતું ફંડ્સ અને સમાજમાંથી ઇવેન્ટ ઊભી કરીને જે ફંડ રેઝ કર્યું એના અનુસંધાનમાં અમે ત્યાં ટેબલ ટેનિસ, બેડમિન્ટન, પૂલ ટેબલ તેમજ રોટરી કોન્ફરન્સ હોલ, પુસ્તકાલય, ચેસ કોમ્પિટિશન્સ અને કરાટે કમ્પાઉન્ડમાં અને દર વીકની અમારી રોટરી ક્લબની મિટિંગ્સ તેમજ ઇવેન્ટ માટે 50 સીટનું એક રોટરી યંગ્સ ક્લબ જે છે જે અમે બહુ સારી રીતે સંભાળી છે અને આખું જ ખૂબ જ ખર્ચો કરીને એને અમે બહુ સરસ બનાવેલું છે. નેક્સ્ટ, રોટરી થેલેસેમિયા સેન્ટર. રોટરી થેલેસેમિયા સેન્ટર અમે 2013-14થી 2009-10થી પ્રશાંતભાઈ, ડૉક્ટર ભરત મુલિયા અને એમના દ્વારા સિંચન થઈ ગયું અને એટલું બધું આજે એનું ઇમ્પ્રુવમેન્ટ છે કે રોટરી થેલેસેમિયા સેન્ટર ઇઝ અવર મેઇન પ્રોજેક્ટ. 3060 રોટરી ક્લબ ઓફ વઢવાણ સિટીમાં એવરી વેનસડે 30 થી 35 થેલેસેમિયાના જે પેશન્ટ છે એમને ચેક કરીને બ્લડ ચડાવવામાં આવે છે, તેમાં દવાઓ આપવામાં આવે છે અને સાથે આવેલા માતા પિતા ભાઈઓ એમને અમે ફ્રી ફૂડ આપીએ છીએ. અને આ એક એવું છે કે આ સ્કાય લિમિટ કે આની અંદર અમે ગમે એટલી મહેનત કરતા હોય તો એ દર્દીની એક આયુ માઇનોર થેલેસેમિયામાં બી એક આયુ એની ફિક્સ હોય છે કે 20, 22 કે 24 વર્ષે મોટે ભાગે ડેથ થતું હોય છે. આ બહુ જ હાર્ટ ટચિંગ છે પ્રોગ્રામ અને પ્રોજેક્ટ, જેમાં આગલી બધી ક્લબોએ ઘણી બધી વાત કરી એવી રીતના એક પ્રોજેક્ટ હું એવું કહું છું કે આ એક પ્રોજેક્ટ જો દરેક સેન્ટરોમાં આ વર્ષે જેમ GKPનું ડેવલપમેન્ટ થયું છે એમ થેલેસેમિયાનું જો ડેવલપમેન્ટ થાય તો સારું. આની અંદર ધીરે ધીરે જેમ બોડીમાં બ્લડ ઘટતું જાય, રક્તકણો ઘટતા જાય એમ અલગ અલગ ઓપરેશન્સ એવું આવતું હોય છે અને આની કોઈ ગવર્મેન્ટની સહાય નથી મળતી હોતી. એટલે આવા ટાઈમની અંદર એના બોડીના પાર્ટ્સમાં નાના નાના છોકરાઓને હાર્ટ્સથી માંડીને અલગ અલગ પ્રોબ્લેમ્સ અને હાથ પગ અટકી જતા હોય છે. આવા ટાઈમમાં આની અંદર ઘણી બધી પૈસાની જરૂર રહેતી હોય છે, જેમાં અમે જાહેર ઇવેન્ટ કરીને ફંડ રેઝિંગના ઘણા બધા કાર્યક્રમો કરીને નવરાત્રિને દરેક કરીને અમારું મોસ્ટલી બધું થેલેસેમિયામાં અમે ઘણી બધી જહેમત ઉઠાવી છે અને આના માટે અમારી પાસે એક બસ પણ છે અને જ્યારે જ્યારે બ્લડની જરૂર પડે ત્યારે ઘણી બધી સંસ્થાઓનો સહકાર મળે છે, પણ અમે બ્લડના કેમ્પ વારંવાર યોજીએ છીએ અને બધા જ પેશન્ટ વચ્ચે એવરી વેનસડે અમે હમણાં બધાને કાઇટ્સ આપી છે. આપણે RCW વાવ ફેમિલીમાં બી જોયું હશે કે કાઇટ્સ, ચીકીના પેકેટ્સ અને એમની સાથે નવરાત્રિ દરમિયાનમાં ગરબા, કેક કટિંગ્સ આ દરેક કરતા હોય છે અને એમનો હોસલો ઘણો બધો એમનો અને ત્યાં ઉપસ્થિત સ્ટાફનો હોસલો બુલંદ કરતા હોય છે. આ સિયુસા મેડિકલ કોલેજ એન્ડ હોસ્પિટલ સાથે અમે ટાઈઅપ આ પ્રોજેક્ટમાં છીએ અને ગમે ત્યારે પણ અપીલ કરી છે કે તમે રાજકોટ કે ડીપ સૌરાષ્ટ્રમાં આવો ત્યારે એક આ પ્રોજેક્ટ જોવા માટે અથવા તો પછી આપણે મળીએ તો તમે નંબર લઈને આ પ્રોજેક્ટ થોડો ડેવલપ કરો એવી મારી અપીલ અને નમ્ર ભાવના છે ને નમ્ર વિનંતી છે. નેક્સ્ટ, રોટરી ડાયાલિસિસ સેન્ટર. રોટરી ડાયાલિસિસ સેન્ટરમાં 2016-17માં અમારે ઋષિરાજભાઈ એ વખતે
પ્રમુખ હતા અને એમના ફાધર ઇન લો હેરિક અંકલને અમદાવાદ, નડિયાદ અને રાજકોટ જવું પડતું ડાયાલિસિસ માટે. એ ટાઈમની અંદર 1, 2, 3 ડાયાલિસિસ કરતાં અમે 12 મશીન ટોટલ લઈ આવ્યા અને જેમાં ડિસ્ટ્રિક્ટની ગ્લોબલ ગ્રાન્ટ પણ મળી અમને. એ ટાઈમમાં આશીષભાઈ અજમેરા ગવર્નર હતા તો એમણે પણ અમને ઘણી બધી ડીજી તરીકે પણ હેલ્પ પુષ્કર કરી. ડાયાલિસિસમાં એવરીડે 20 ડાયાલિસિસ થાય છે એટલે સમજો કે 7-8 અત્યાર સુધીમાં 10,000 પ્લસ ડાયાલિસિસ થઈ ગયા છે અને મહિને 500, 450, 600 જેવા ડાયાલિસિસ થતા હોય છે. અને એ ડાયાલિસિસના પેશન્ટ્સની બરાબર કેર લેવાય એના માટે અમે વારંવાર વિઝિટ લેતા હોઈએ છીએ કે એચ પર પ્રેસિડેન્ટ એક જ વખત જઈએ અને પરમેનન્ટ પ્રોજેક્ટ નામ નથી આપી દેતા પણ રેગ્યુલર એની અમે વિઝિટ લઈએ છીએ. રક્ષાબંધન, 15 ઓગસ્ટ, કેક પર કટિંગના અને નવરાત્રિના કોઈપણ માહોલોમાં કાઇટ ડે બી અમે હમણાં એમની સાથે સેલિબ્રેટ કર્યો. અને આ ડાયાલિસિસ જે સેન્ટર છે એને અમને પબ્લિક ઇમેજની દ્રષ્ટિએ અને એક સાતાકારી કહેવાય જૈન બેઝ ઉપર કહું તો એટલું બધું આનું અમને સુરેન્દ્રનગર જિલ્લામાં રોટરી ક્લબ ઓફ વઢવાણ સિટીને રિટર્ન મળ્યું છે કે એની કોઈ વાત નહીં. નેક્સ્ટ, રોટરી અન્નપૂર્ણા રથ 2021 દશેરાના દિવસે અમે સ્ટાર્ટ કર્યું. સ્ટાર્ટિંગમાં 50 થી 70 મેમ્બર્સ આવતા અને એક્સ એમએલએ ધનજીભાઈ પટેલના સહકારથી અમે આ પ્રોજેક્ટ ચાલુ કરેલો છે. આજે 126 પીપલ એવરીડે આવે છે. 5 રૂપિયામાં અમે એમને સારામાં સારું ફૂલફિલ ડીશ આપી છીએ અમે એમને, રોટી, શાક, રાઈસ, દાલ એવી રીતના. અને પ્લસ બટર મિલ્ક અને સારી સ્વીટ્સ દરેક મેરેજ એનિવર્સરી અથવા તો બર્થડે અથવા દાતાઓ અમને મળતા હોય છે. અને 126 એવરેજથી હમણાં 31 ડિસેમ્બરે અમે 45,000 ટોટલ અમારું અમે 45,000ને ટોટલ અત્યાર સુધી આમાં યુઝ કરેલો છે. અને રોટરી અન્નપૂર્ણા રથ જેવો જ બીજો અમારા એક લેટ શ્રી જયેશભાઈ મહેતા હોલકેર લેબોરેટરી કે જે કોવિડ દરમિયાન એમનું અકારે અવસાન થયું. એ એવરીડે રોટરી એથિક્સ અને સેવાની ભાવનાથી પોતાનું જે કિચન ચલાવે છે જેમાં એક સેટરડે હોલિડે હોય છે, બાકી ચુસ્ત જૈન ફૂડ આપે છે અને ₹10માં એક ડીશ આપે છે જેમાં એવરીડે 400, 500 અને દિવાળી દરમિયાન 600 માણસ પણ થઈ જતું હોય છે. એ લોકોને દરરોજ જમાડે છે. અને આ રીતના અમારું સેવા કાર્ય કપડાં, રોટી અને દરેક અલગ અલગ રીતે તમે જે જોયું. નેક્સ્ટ, ગ્રામ કલ્યાણ પ્રોજેક્ટ એ પરમેનન્ટ પ્રોજેક્ટમાં નથી. આ વખતે શ્રી ડીજી શ્રી શ્રીકાંતભાઈ ઇંદાણી દ્વારા આ પ્રોજેક્ટ જે અમને મળ્યો છે એમાં અમે અમારાથી 12 કિલોમીટર દૂર લગાન પિક્ચરની જેમ આમિર ખાનથી સ્ટાર્ટ કરીને આખી ટીમ બધું એકદમ ધુર્યું દેખાતું હોય એમાં ખેત મજૂરોના સંતાનો બધા જે ભણવા આવે છે 291 ટોટલ સ્ટુડન્ટ છે અને એમાં બધાનો કલર એક સરખો જ હોય છે. અને ત્યાં અમે ગામમાં લાઇટ હતી નહીં. આઝાદીના 75 વર્ષ પછી સ્ટ્રીટ લાઇટનું અમે આયોજન કર્યું અને અમે જ્યારે એડોપ્ટ કર્યું ત્યારે ખમિયાણા એક અમને લાગતું પણ ખમિયાણા ટોટલ 2 નીકળી ગયા. તો બંને ગામની અંદર અમે લાઇટ્સનું એક કામ કર્યું. પછી અમે ત્યાં કમ્પ્યુટર લેબ ઓપન કરી, પ્લસ અમે નોટબુકોના વિતરણ કર્યા, પ્લસ અમે 300 હમણાં આપણે નિલેશભાઈ શાહ દ્વારા જે સ્વેટર્સની યોજના હતી એમાં ટોટલ અમે 300 સ્વેટર્સ આપેલા. અને જીકેપી માટે જે કામ કર્યું છે જેનાથી અમને ખૂબ જ સેટિસ્ફેક્શન ખૂબ જ મળે છે. નેક્સ્ટ, ઓકે. તો આ રીતના રોટરીના પરમેનન્ટ પ્રોજેક્ટ અમે તમને બતાવ્યા. બાકી રેગ્યુલર અને પરમેનન્ટ લોટ ઓફ પ્રોજેક્ટ આઈકેમ, ડાયાબિટીસ, કેટરેક એ દરેકમાં અમે સંકળાયેલા છીએ. સ્પોર્ટ્સમાં હોય છે, નવરાત્રિનું પબ્લિક ઇમેજની રીતે ઘણું બધું સેલિબ્રેશન્સ કરી છે અને ગમે ત્યારે પણ ઓપન ઇન્વિટેશન છે કે આપણે રોટરી ક્લબ ઓફ વઢવાણ સિટીની મુલાકાત લ્યો. જય જીનેન્દ્ર અસ્તુ, જય રોટરી. આભાર વઢવાણ સિટી. અને હવે પ્રેઝન્ટેશન્સની વચ્ચે એક સરસ બ્રેક લઈશું અને એન્ટરટેનમેન્ટ પ્રોગ્રામ બામ્બુ ડાન્સ રજૂ કરવા જઈ રહ્યા છે. નવસારી જિલ્લાની ગણદેવી તાલુકાની ગાંધીગર કછોલીની મૂકબધિર બાળાઓ, મૂકબધિર વિદ્યાર્થી ભાઈઓ અને બહેનો એમના દ્વારા એક સુંદર કૃતિ રજૂ થવા જઈ રહી છે. આપ સૌને જણાવી દઈએ કે આ જે બામ્બો ડાન્સની કૃતિ છે એ નેશનલ લેવલ સુધી વખણાયેલી કૃતિ છે. આ જે કલાકારો અત્યારે રજૂ કરે છે તે મૂકબધિર છે, ડીફ એન્ડ ડમ્બ કલાકારો છે અને માત્ર
એ કેવી રીતે કૃતિને પોતાની આગવી સૂઝથી રજૂ કરે એ અભિનંદનને પાત્ર છે. એક કલાકારોનો હોંસલો વધારીશું, એમને તાળીઓથી વધાવીશું. પણ એમને તૈયાર કરાવનાર તે જ સંસ્થાના શિક્ષકો અને કોરિયોગ્રાફરની ભૂમિકા જેમણે ભજવી છે, સંગીતના તાલે અને સાથોસાથ એમના જે ગુરુ છે એના ઈશારે ખૂબ અદ્ભુત રીતે એક સમન્વય કહી શકાય એવું રજૂ કરીશું. ગાંધીકર કછોલી એ રાષ્ટ્રપિતા મહાત્મા ગાંધીજીના સિદ્ધાંતોને પગલે સ્થપાયેલી અને આદરણીય કીકુ બાપા જેને કહીએ આપણે, કે જેમણે એ સંસ્થાને પોતાના ખંતથી તનમન ધનથી સિંચી છે, એવી સંસ્થાના કલાકારો સુંદર કૃતિ રજૂ કરશે. આપણે સૌ માણીએ.
ગાંધીગર કછોલીની જે આ કલાકારો છે એમને માટે એકવાર જોરદાર બિગ રાઉન્ડ ઓફ અપ્લોઝ થઈ જાય. કાર્યક્રમમાં જે છેલ્લે ઝડપી તાલ સાથે એમણે જે મન મૂકીને પોતાના પગ જે ખરા એ પગની અદ્ભુત થનક સાથે બાંબુ ડાન્સ રજૂ કર્યો. ગ્રેટ, ખૂબ અભિનંદન. અને હવે કાર્યક્રમના ધ મોસ્ટ અવેઇટિંગ પાર્ટ તરફ આગળ વધીશું. આપણી વચ્ચે જેને કહી શકાય કે ભારતનું અણમોલ રત્ન અને મોટિવેશનલ ટોકની અંદર જેમણે ખૂબ સારું નામ પોતાના કામ થકી પ્રાપ્ત કર્યું છે એવા આદરણીય રાહુલ કપૂરજી આપણી વચ્ચે ઉપસ્થિત છે. વિનંતી કરીશ એમને કે ડાયસ પર તેઓ ઉપસ્થિત થાય, એમનો એવી ઇન્ટ્રોડક્શન મેળવીશું અને ત્યારબાદ રાહુલ કપૂરજી એમની જે મોટિવેશનલ ટોક છે જે આપણને સૌને ખૂબ પ્રેરિત કરે, આપણા સૌના તન મનને અદ્ભુત વિચારોથી ભરી દે એવી એમની જે સ્પીચ છે આપણે સૌ માણીશું, જાણીશું અને આજની સાંજને એક યાદગાર સાંજ બનાવીએ. રાહુલ કપૂર માઇન્ડસેટ કોચ. Video. Yeah. Sure. Okay, it doesn't matter. Right. Good evening, ladies and gentlemen. Thank you very much. Good to see you all. Would you please stand up for a minute? In speakers, थोड़ा feedback आ रहा है. Just take care of that. Please stand up, everybody. एक बार खड़े हो जाएंगे सब लोग जल्दी से. Wherever you are, good to see you. जहाँ पर भी है आप, जो लोग पीछे बैठे हैं लास्ट में जो वहाँ पर है ना, आई नो आप लोग स्टॉल से बिलोंग करते हैं, आप लोग वहाँ से एंट्री कर चुके हैं, बट आई वांट यू ऑल टू जस्ट लीव दोस चेयर्स एंड कम इन द फ्रंट, ओके? ये जो पार्ट है इससे हाँ आगे आ जाइए, एंड ऑल द गर्ल्स देयर वेयरएवर यू वांट टू बी कंफर्टेबल. 1-2 मिनट हम खड़े रहेंगे, उसके बाद मैं आपको बिठाऊंगा एंड हम आगे बढ़ेंगे. गुड इवनिंग. I'm one and you're more than 200 people in the hall. One more time. एक बार फिर से कोशिश करेंगे. Good evening. ओके, एक आखिरी बार जो मुझे सबसे अच्छा, सबसे लंबा, सबसे तगड़ा, सबसे जोर से गुड इवनिंग कहेगा, उनके लिए ये प्राइजेस है मेरे हाथ में. आज के सेशन में एज नो बार, डेजिग्नेशन नो बार, क्वालिफिकेशन नो बार, फन बार बार. देखिए मैंने बोला फन बार बार. गुजरात में हूं, मैंने नहीं बोला बार बार. कितना फर्क पड़ता है ना, एक इशारे के अंदर कितना फर्क हो सकता है. So here are the prizes in my hands. And I want you to win these prizes by giving me the loudest and longest good evening. Don't stop in between till I ask you to stop. Make it loud, make it long. Just keep going till I choose the winners. Okay, here we go. Good evening. I got it. You got it. Keep it going. I love it. Keep it going. Don't stop. Keep it going. And that's the man. That's the man. Congratulations. क्या नाम है आपका? डॉक्टर निमेश राजपूत. शादी हो चुकी है आपकी?
उसके बावजूद इतना अच्छा कैसे चिल्ला लेते हैं? अच्छा, शी इज नॉट हियर राइट नाउ। ये प्राइज मैं आपको दे रहा हूं और जो आपके लिए और हम सब के लिए एक जबरदस्त तालियों के साथ सबका स्वागत करेंगे, उनके लिए प्राइज। लेट्स वेलकम एवरीबॉडी टू लम्हे loudly. Let me just hear you clap as loud as you can. Which way do I go? On my right hand side. Love the energy there. My left hand side. I'm going. I love the energy there. Going. And there we go. Okay, got it. Husband and wife together so much. This was a girlfriend. Wife. You first decide. This is for you. That was amazing. Ladies and gentlemen, welcome to the session. My name is Rahul. Now you can clap and welcome me like you mean it. Come on. Thank you very much. Take your seats. I'm not going to go up on the stage. I'm going to be right here. You can see me on those screens over there. So there's a screen there, screen here. You can see me. I'm going to look at the watch. My watch says 7:19, 40 minutes, and I'll be out on the spot. Not more, not less. People who want me to speak in English, raise your hands up. People who want me to speak in Hindi, raise your hands up. People who want me to speak in Gujarati, raise your hands up. Gujarati nathi avde che. Ek hi sentence aata hai, right? How many of you do not understand English? How many of you do not understand Hindi at all? Raise your hands up. You don't understand Hindi at all. How do you watch Bollywood movies then? With subtitles. Or she translates it for you. I love it, which is why girlfriend, boyfriend, everybody together, huh? अभी यहाँ पर कुछ हुआ, मगर क्या आपने गौर किया? आपने मुझे गुड इवनिंग कहा पहली बार, और आपने मुझे गुड इवनिंग कहा दूसरी बार। पहली और दूसरी बार में जिस तरीके से आपने मुझे गुड इवनिंग कहा, क्या उसमें कुछ फर्क था? जोर से कहना हाँ या ना? दूसरी बार क्या था जो पहली बार नहीं था? दूसरी बार ज्यादा एनर्जी थी, एंथुजियाज्म था, participation था, competition था. You gave me your best. The question is कि दूसरी बार क्या था जो पहली बार नहीं था, जिसके कारण आपका परफॉर्मेंस इतना चेंज हुआ? What was it the second time? एक गिफ्ट था, बताइए। लेकिन नहीं जाऊंगा कि मां कसम वापस दूंगा। पहली बार और दूसरी बार में फर्क यह था कि आपकी क्षमता जो थी वो यहां से यहां पहुंच गई। And you'll say, wow, that's amazing. And I'll say, no, that's dangerous. You know why? Because the key to your potential, आपकी क्षमता की चाबी मेरे हाथ में थी, एक अनजान आदमी के हाथ में जो आपको जानता नहीं है, पहचानता नहीं है। And that's the problem. How could the key to your potential be in my hands? So what you call motivation, I call that manipulation. जब जब ये चीजें आएगी और तब तक हम हमारी पूरी एनर्जी के साथ काम करेंगे तो अच्छा होगा, not a problem. But अगर ये चली जाए और वो potential चली जाए तो that is inconsistent. मेरा ये सौभाग्य रहा है कि मैंने दुनिया के सर्वश्रेष्ठ लोगों के साथ काम किया, जैसे डॉक्टर अब्दुल कलाम, सचिन तेंदुलकर, शाहरुख खान, ना जाने कितने अलग अलग पर्सनालिटीज। उनके दिमाग के अंदर क्या होता है, वो कैसे सोचते हैं, उसकी जानकारी प्राप्त करना मेरा काम है। आई एम अ माइंडसेट कोच। दिमाग में जाओ, वायरिंग को रीडू करो एंड पोटेंशियल को बढ़ा दो। एंड मैं आपको कह सकता हूं दावे के साथ कि जब मैं इन लोगों के साथ काम करता हूं, ये जानने के लिए कि ऐसी क्या चीजें हैं जिनके कारण वो इतने अद्भुत कार्य करते हैं, तो उसमें पैशन, डेडिकेशन, परसिस्टेंस, ये सब आता है। मोटिवेशन नहीं आता है। मोटिवेशन नाम का शब्द कहीं इस्तेमाल नहीं हो रहा है। एंड दैट्स सरप्राइजिंग। एंड एवरीबॉडी इज टॉकिंग अबाउट मोटिवेशन। मोटिवेशन बाहर से आता है, इंस्पिरेशन अंदर से आता है। मोटिवेशन आता जाता रहता है, इंस्पिरेशन बरकरार रहता है। हमारे घर में बच्चे होते हैं तो हम उन्हें कहते हैं बच्चा उठ, एग्जाम आ गए, बच्चा उठ पढ़ाई कर ले, बच्चा उठ, और बच्चा करता भी है, फर्स्ट रैंक आ भी जाए, नॉट अ प्रॉब्लम। दैट इज व्हाट यू थिंक, दैट्स अ प्रॉब्लम, बिकॉज ये बाहर से कुछ होने के कारण बाहर रिजल्ट आया है। और कुछ कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो यू डोंट हैव टू टेल देम एनीथिंग, वो खुद अपना काम कर लेते हैं। दे गेट अ रैंक टू। व्हाट्स द डिफरेंस बिटवीन द टू? दोनों सक्सेसफुल है। The difference is the one who is pushed may get your result, but you don't know how much stress he is going through.
how much cortisol his body is producing, how much of actual mental trauma he's going through. And that's the problem. And the one who's inspired just keeps working, just keeps working, just keeps working, and does it. You know how, Tushar bhai? They do it like how Rotary does it. Did you see the projects? एक अन्नपूर्णा की वैन हो गई, एक ब्लड बैंक हो गया, एक स्कूल हो गई, एक गार्डन हो गया, वो खत्म ही नहीं हो रहा था. I mean, that was like motivation speech, better than what I could even say, because this is what is happening. And somebody says, हमने तो वो एक वैन बनी है, उस वैन की 3 चाबियां है, एक नहीं तो दूसरा नहीं तो तीसरा, कोई ना कोई रात को भी उठ के आपको वो फैसिलिटी देगा, मगर आपको कोई पैसा नहीं दे रहा है. आप ये कर क्यों रहे? Because you are inspired. Inspired, that which comes from within you. And I think this is really what the theme of tonight is. Lamhe. How do we make every moment come alive through inspiration? Ladies and gentlemen, I dedicate this program to all the Rotarians sitting in this hall. Let's clap for each other for what we achieve and what we do as human beings. And that's what you said, Tushar bhai. We are all trying to do this to be better human being. Let me help you understand through the concept of science, psychology, and spirituality. What happens in this body and what amazing things really take place, which we are not even aware of, but it's happening right in your body. आपने पहले कहा गुड इवनिंग, फिर आपने कहा गुड इवनिंग. क्षमता थी, इस्तेमाल नहीं हुआ पहली बार. Just observe. Raise your right hand up as much as you can, as high as you can. Now raise it a little higher. Hands down. मैंने पहली बार कहा raise it as high as you can. You did. Then I said little higher, and you pushed 2 more inches. What were you doing the first time? Human beings have the potential, but they're not aware. And which is why there's so much more to do even now. Like you said, you're going to come up with a peace camp in J&K. There's so much more to do, and you can still keep expanding. What is this expansion all about? What happens in this human body? Let me explain to you. Good evening, good evening. Hands up, push it a little high. Now observe, I'm going to take you in the inner world, okay? What happens inside your body, which you don't know is happening. जब मैं लोगों को पूछता हूँ कि आपके शरीर में क्या है, तो लोग कहते हैं भाई चमड़ी है, अंदर हड्डियाँ है, उसके अंदर खून है, नसें है. नहीं, उससे ज़्यादा बहुत कुछ है. ये हम पुण्य की बात करते हैं. आप लोग तो बात करते हैं कि भाई डॉलर को अब कन्वर्ट करो क्योंकि 82 रुपीस मिलेगा, है ना. मैं तो कहता हूँ आपके डॉलर को रोटरी में कन्वर्ट करो, पुण्य मिलेगा. 1 जन्म नहीं 10-10 जन्म का. बट ये पुण्य को कैसे समझे, ये तालियों को कैसे समझे, ये हमारे शरीर के अंदर क्या होता है वो से कैसे समझे, थोड़ी साइंस के साथ एक्सप्लेन करूंगा, एक्सपेरिमेंट्स के साथ. आप सब लोग 30 सेकंड के लिए जोर से ताली बजाए, जितनी जोर से हो सकती है उतनी. कम ऑन. 1 2 3 4 5. Keep going, don't stop. Just keep going, don't stop till I ask you to. Keep going, don't stop. Yep. 10, 9, 8, 7, जोर से. 5, 3, 2, 1, stop. हाथ को ऐसे रखिए, हाथ को ऐसे रखिए. अब हाथ को यहां पास में लाइए, आंखों को हाथ के बीच में देखना है और हाथ को धीरे से पीछे ले जाना है और धीरे से आगे, बहुत धीरे, नॉट फास्ट, बहुत धीरे. इट्स लाइक स्लो मोशन में. अब हाथ को घुमाइए क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज, फिर थोड़ा आगे पीछे ले जाइए, धीरे, बहुत धीरे. ज़्यादा जोर से करेंगे तो मज़ा नहीं आएगा, आप अपने भीतर नहीं जा पाएंगे. अब इसको थोड़ा बड़ा करिए. एज आई डू दिस, आपको आपके हाथों के बीच में कुछ चुंबक जैसी एनर्जी का एहसास हो रहा होगा. अगर हो रहा है तो जोर से कहना हाँ. थोड़ा और बड़ा भी कर सकते हैं हम इसको, खेल सकते हैं इसके साथ, ये एनर्जी के साथ. Leave it. This is called bio-electromagnetic energy, जो आपके शरीर में और इस ब्रह्मांड में है. ऐसी 4 एनर्जीज होती है. एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, दूसरी जिसको हम कहते हैं ग्रेविटी, जो ऊपर है वो नीचे आता है, और 2 न्यूक्लियर एनर्जी, विच द वर्ल्ड इज स्टिल
trying to get to understand the full potential of. अब आपके शरीर में ये एनर्जी है, मगर आपको पता ही नहीं था, यानी कि अंधकार में जी रहे हैं। अब इसका कुछ और एक्सपेरिमेंट करके दिखाता हूं। फिर से हाथ ऐसे लाइए, 10 बार जोर से बजाना है, 10 बार। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। हाथ ऐसे रखिए। अब मैं अपने हाथों की एनर्जी आपके हाथ के ऊपर ट्रांसफर करने की कोशिश करता हूं। ऑब्जर्व होता है कि नहीं। कुछ लोग जो सेंसिटिव है वो इस सटल एनर्जी को महसूस कर पाएंगे। मेरे हाथ जैसे घूम रहे हैं, वो एनर्जी आप अपने हाथों के ऊपर महसूस कर पा रहे हैं। अगर हाँ तो मुझे बोलना यस। ओके, वेरी नाइस। कुछ और लोग भी कर पाएंगे अभी। जिन जिन को ये एनर्जी महसूस हो रही है, जोर से कहना यस। वाओ, सबको नहीं हुआ होगा, कोई कोई झूठ बोल रहे हैं। लीव योर हैंड्स फ्री। मैं एक अनजान आदमी यहां खड़ के आपके एनर्जी को वहां पर इन्फ्लुएंस कर सकता हूं, तो कुछ तो ऐसी चीजें होगी जो ये दिमाग समझता नहीं है, मानता नहीं है, मगर हो रहा है। रोज होता है मगर हम समझ नहीं पाते हैं। पंकज भाई कहां पर है? आप मुझे कह रहे थे कि राहुल, मैं जब काम करता हूं, वो बाहर इतनी बड़ी बस खड़ी है कैंसर पेशेंट्स को डिटेक्शन करने के लिए, कौन सी इश्यूज है, या फिर कभी कभी हम किसी औरत को अपने घर से हॉस्पिटल लेके गए, उसको दिखता नहीं है, आपने उसको हेल्प किया, वापस उस औरत को घर पे छोड़ा, और आपको उस औरत ने कहा, बूढ़ी औरत ने कहा कि बेटा तेरा भला हो, 100 साल की उम्र हो, करेक्ट? और हाथ से ऐसे उसने किया। मगर आपके दिमाग के भीतर, आपके बॉडी के अंदर कुछ एक अलग सी फीलिंग आती है जिसको आप नाम नहीं दे सकते हैं। अगर कोई डॉक्टर्स है यहां पर तो यू नो व्हाट आई मीन बाय लेफ्ट प्रीफ्रंटल, राइट प्रीफ्रंटल पार्ट ऑफ द ब्रेन, and then the parietal parts, and when you go into those, you know what happens is not just the chemical reactions, but this is really where your connect with the universe and you connect with other human beings can be felt, the universe and the oneness. That's what is achieved when you're in the highest state of meditation. You feel you're part of that whole universe. You feel वो लम्हे बस अब थम गए हैं। बट वही लम्हे आपके शरीर में जब आप रोटेरियंस काम करते हैं, ना जाने कितनी बार आ जा रहे हैं, मगर आपने उसे महसूस ही नहीं किया। जैसे वहां पंकज भाई को किसी ने कहा बेटा तो 100 साल जिए, और उन्होंने इस शक्ति को प्राप्त किया। That was the electromagnetic energy which moves into your body, but you're not even aware of that. जब हम मेडिटेशन करते हैं, we talk about sensations, vibrations in the body, sensations and vibrations with the chemical reactions. वो सब कुछ मैं आपके सामने आज 40 मिनटों के अंदर करके दिखाऊंगा। You're gonna be transported into a new world of existence, which actually has been there. I don't know for how many thousands of years ago, but we haven't even been aware of that. जो आपको मैंने भी कराया, एक अनजान आदमी अगर ये कर सकता है, तो अगर एक बच्चा अपने पिता के चरण छूता है और पिता उसके सर के ऊपर हाथ रखे कहे शिवमस्तु, कल्याण हो, क्या अमेजिंग चीज हो सकती है। मगर आजकल के बच्चे चरण स्पर्श नहीं करते, हवा स्पर्श करते हैं। वो हवा में, और हम आशीर्वाद भी हवा में, बस ना चरण स्पर्श हुआ ना आशीर्वाद हुआ। The basics are wrong. And what we're trying to do in this country is to revive our tradition, our culture, because there's so much of science in all of that. There's so much of amazing things that you can do with this body and the families and the universe, you can't even believe. You spoke about peace, and you spoke about how we want to promote that peace around the world. You need to promote the peace in the body first. And the way to do that is to open your brains to see what it can do. Electromagnetic energy is one way of doing that. जब हमारा बच्चा हमारे पास आके पैर छू भी ले तो हम कहते हैं all the best, right? अब उस बच्चे के दिमाग के अंदर ये चल रहा है कि आज मैं स्कूल जाऊं और कॉपी करूं। आपको नहीं बोला, आपको तो आशीर्वाद लिया उसने, और जैसे आशीर्वाद लिया you said all the best, तो किस चीज के लिए आपने all the best कहा? Think about it. भारतवर्ष में हम all the best नहीं कहते थे, हम कहते थे कल्याण हो, शिवमस्तु,
खुश रहो क्यों कहते थे? Because the whole human quest is to be happy. There is no happiness anywhere. In the body, you have pain. In relationships, you have pain. When you're out at work, you have stress. Everybody is always in pain, and what we need is happiness, and that's the only thing we don't get, and which is why Indian tradition and culture was about खुश रहो, मंगल हो, कल्याण हो, शिवमस्तु, and we've forgotten that. Today, ladies and gentlemen, मैं चाहता हूं कि इन लम्हों को आप कैप्चर करिए और वापस हम ले जाए घर पे. इन सब चीजों को हमारे बच्चों को वापस सिखाए जो उन्हें सच मायने में जानना है, सीखना है. Small things matter. This is called lamhe. And this girl called Priya, she's worked hard for it. Concept क्या होगा? फिर उन्होंने वो कुछ पहना, आपने देखा? दुपट्टा, देखिए वो क्या कहते हैं उसको, शॉल, दुपट्टा. मैंने पूछा कि हे, what is the significance of that? And I was told अनिल कपूर ने लम्हे मूवी में टर्बन पहना था, उस टर्बन का कलर और डिजाइन इन लोगों ने चूज करके लाया. Such a small thing, but how many of us wanted to know about it? I'm going to take you deeper and deeper and deeper and deeper and show you how amazing things can happen as you just go into your body and you realize, whoa, this is me. And the experience can be completely different. The way you look at life after this session perhaps will change forever, at least in one area of your life. That's my commitment. I've spoken for 10 minutes, on 15 minutes. If I made sense, do clap and let me know. Now you know you can clap louder because you're creating free electromagnetic energy. Plus, I have chocolates for you. So everybody, come on, keep going. Give me the loudest round of applause that you can. Stop. You see, आपके ब्रेन में एक पैटर्न चल रहा है. जब तक ये नहीं दिखाएगा, कुछ नहीं होने वाला है. You see, we are victims of the patterns. I'll explain to you. 2 ones are, जोर से बोलिए, 2 ones are, 4 twos are. Come on, everybody, come on. 8 twos are, 16 twos are, 32.5 into 73.2 are. मतलब जो आप रिपीट करते हो बार बार लगातार आप वैसे ही हो जाते हो. और उसके बाद अगर मैं आपको कहूँ अगर आप राइट हैंडेड हो, लेफ्ट हैंड से लिखो तो आप लिख नहीं पाएंगे, because you are already conditioned. You're just taking the knowledge that you get and you believe that's wisdom. It cannot be. You've got to question the knowledge that you have to create your own personal wisdom. And that is where life begins one more time. So let me help you understand how we will do this through some good, nice, fun stuff. I have my keypad. This is called the art of creating abundance. And let me tell you how we create abundance. कुछ लोग हैं जो किसी चीज को वो कभी देना ही नहीं जानते कि if you want to ask them to give, they say no, I can't give. जैसे for example मेरा एक दोस्त है, तो मैं उसके साथ गया, हम लोग एक जहाज में थे, छोटी सी बोट थी एक्चुअली, और वो बोट उल्टी हो गई, हम दोनों पानी में गिर गए. अब उसको जो है तैरना नहीं आता है, उसको देना नहीं आता है. जिंदगी में कभी किसी को कुछ नहीं दिया. वो नीचे गिर गया, मैंने बोट को सीधा किया, मैं बोट के अंदर आया, मैंने बोला सुन भाई तेरा हाथ दे, तुझे बचा दूंगा. बोला दे नहीं, ऐसे मर जाएगा, हाथ दे नहीं. I said, what's wrong with you, dude? You're gonna die. Give me your hand. He says, I can't give. What do I do? I'm a mindset coach. I just changed. I said, तेरा हाथ दे. मेरा हाथ ले, तुझे बचा दूंगा. बोला ले, हाथ लेकर बाहर आ गया. अब तालियां भी इतनी छोटी बजाते बजाओ ना. मौका वही है. इसी कुछ लोग देना नहीं जानते हैं. देने का क्या पॉजिटिविटी होता है, क्या पॉजिटिव इंपैक्ट आता है, मैं आपको दिखाता हूं. फिर से करेंगे. गुड इवनिंग. ओके, गुड इवनिंग. Now, like you mean it, really loud and really, really good. Good evening. Look at each other's faces. See your faces. See your faces. Yeah, see. I mean, just see. Something is happening. You're smiling. Good evening. Good evening. Good evening. Good evening. कुछ हो रहा है बॉडी के अंदर. क्या हो रहा है? We don't know. I'll show you what happens. With proof, authenticity, impact. What you give is what you get. Repeat. Come on, 200 people over here. Make it really loud. What you give is what you get.
What you get is what you deserve. If you're not happy with what you're getting, then change what you're giving. You're not happy with your body? Then ask yourself, are you giving it exercises? Are you giving it good food? If you're not happy with the body, there is something wrong with what you're giving it. You're not happy with the relationships, ask yourself, what are you giving? If you're not giving it right, then something is wrong. You say, what the hell are you saying, Rahul? I give everything to my wife, yet things don't work. I ask him, are you happily married? He says, yes, I am married and she's happy. But you don't realize the power of who she is and what she can do and why she's so special. We'll talk about it. What you give is what you get. What you get is what you deserve. If you're not happy with what you're getting, then change what you're giving. This is law of karma, law of reciprocation. Law of karma, law of reciprocation, nothing more, nothing less. You have to learn to give. What can you give? And for what do you really give? Money, you all know how to give. I don't have to teach Rotarians how to give anything on money front. But if you wish to give more, remember, the more you give, the more you get. But what do I get? Punya. ये पुण्य कैसे explain नहीं होता है भाई समझाना. Okay, I'll teach you how. So, ouch, did I press the wrong button? Next slide, please. How do I go to the next slide? Can someone teach me on this one? How do I go to the next slide? Anybody knows? Okay, it's happening on its own or I'm doing it. So, आगे का क्या दबाओ बटन कौन सा दबाओ? कोई आके बताइए ना. नीचे वाला, बीच वाला या ऊपर वाला? Okay. अच्छा, next वाला दबाइए. हाँ, फिर से दबाइए. अच्छा. Okay. All right. Okay, did you notice something happened? I didn't know I took help. Was anything wrong in that? Was anything wrong in that? I didn't know I took help. How often in life do you ask for help? वो जो लोग आप मुझे कह रहे थे बाहर कि राहुल बहुत लोग alcoholic हो चुके हैं. They don't know how to ask for help because they're already conditioned. They are now victims of their own brains. They don't know how to do it, but human beings can. And I'll show you how we can do. Ladies and gentlemen, I'm going to teach you what happened. We were up there, again and back. I'm going to teach you just 4 simple things today. Just like the way I explained to you, there is electromagnetic energy. वैसे ही हमारे body के अंदर 4 chemicals हैं. And any doctors over here? Any doctor? Dr. Nitin. He's my father in America. So I can't use him as the right example today. But nevertheless, let's go on. I'm going to show you the power of giving, ladies and gentlemen. Power of giving in a very brand new concept. I'm going to talk about 4 chemicals. The first chemical is called oxytocin. Anybody has heard about that? आप में से कितने लोगों ने शादी की है? हाथ ऊपर करिए, please. My sympathies with all of you. How many of you have given birth? किसने एक बच्चे को जन्म दिया? हाथ ऊपर करिए, please. आदमियों को नहीं, ladies को पूछ रहा हूँ. आदमी कैसे करेगा? वो आदमी पीछे से हाँ मैंने जन्म दिया. What's wrong with you? Ladies, लोग कहते हैं कि माँ का स्थान कोई नहीं ले सकता है. Right? सुना होगा ना? माँ का स्थान कोई नहीं ले सकता है. I want to talk to the ladies now. 2 minutes. Labor room. संघर्ष शुरू होता है. Doctor says, push the baby out. The baby doesn't want to come out. बच्चा सोच रहा है कि बाहर जाके रिस्क क्यों लेने का? माँ के कोख में खाना मिल रहा है, पीना मिल रहा है, अंधेरा है, आराम से मजे लो, बाहर क्यों जाना? He doesn't want to come out, she doesn't want to come out. But you know what's the science? Dr. A.K. Singh, who's India's advisor on nutrition subject, and we worked on this subject together. It's a pride privilege to share this with you. बहुत मजा आएगा ये जानने के लिए कि एक केमिकल हमारे जिंदगी को कितना चेंज कर सकता है. And what's the secret of giving here? Let's talk about this. तो वो संघर्ष वहां पर हो रहा है. माँ बच्चे को बाहर लाने की कोशिश कर रही है, बच्चा बाहर नहीं आ रहा है. Actually क्यों? Because बच्चे के अंदर ये विश्वास नहीं है कि वो बाहर आके जी पाएगा. The kid is not quite sure whether they can survive outside in this world. So the child is actually fighting inside to stay there. The mother wants the child to come out. And कुदरत का कानून देखिए. This is amazing stuff. होता क्या है? माँ के दिमाग में एक लम्हा नहीं प्रिया, एक लम्हा नहीं, एक क्षण को क्या कहते हैं? एक लम्हे को स्ट्रेच करके उसका छोटा सा छोटा हिस्सा है उसको निकालो, उसको कहते हैं क्षण.
मां के दिमाग में एक क्षण में यह थॉट आता है कि मेरा बच्चा शायद घबराया हुआ है, वो बाहर नहीं आ रहा है, तो मां के शरीर से ऑक्सीटोसिन नाम का केमिकल रिलीज होके उसके दिमाग में जाता है, और जैसे ही वो हिट करता है बच्चा सर घुमा के बाहर आता है, बाहर आके वो रोने लगता है। जैसे वो रोता है तो मां उसे गले लगा के दूध पिलाती है। जैसे बच्चा दूध पीता है तो वो शांत हो जाता है। हमको लगता है कि दूध पीने से शांत हुआ। डॉक्टर ए.के. सिंह की रिसर्च कहती है कि नहीं, जब बच्चा आंख बंद करता है तो उसको लगता है कि वो मां के कोख में है। जब बच्चा आंख बंद करके दूध पी रहा है तो मां की धड़कन सुनाई देती है, तो उसको लगता है कि वो मां के कोख में ही है, और बच्चे का आत्मविश्वास जगता है और वो खुद ऑक्सीटोसिन क्रिएट करता है, और मां के स्तन वाले दूध से ऑक्सीटोसिन जाता है, एंड उस बच्चे के अंदर विश्वास बढ़ता है और वो इस दुनिया में जीने लायक बनता है। लेडीज एंड जेंटलमैन, अगर आपकी सिजेरियन भी हुई है तो पहला इंजेक्शन कौन सा लगता है? सिंथेटिक ऑक्सीटोसिन। और पहला ऑक्सीटोसिन एक बच्चे को कौन देता है? मां। इसीलिए मां का स्थान कोई नहीं ले सकता है। आज तालियां तो बजाइए तो इतनी जोर से तो लगे कि हम ताली बजा रहे हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी को हमें एक्सप्रेस करना है। एक होती है मां जो आपको ऑक्सीटोसिन देती है, शी गिव्स, एंड एक बार उसने आपको ऑक्सीटोसिन दे दिया, उसके बाद जीवन भर तक आप उसके ऋणी होते हैं। लोग कहते हैं कि हर रिश्ता इंपॉर्टेंट है, और मां के जैसा रिश्ता अद्भुत होता है। हर चीज में होती है मां। आत्मा में आत्मा मां, महात्मा में मां, परमात्मा में मां। अन्न चाहिए सरस्वती मां, अन्न चाहिए अन्नपूर्णेश्वरी मां, ज्ञान चाहिए सरस्वती मां, पैसा चाहिए लक्ष्मी मां, देश चाहिए भारत मां। ऐसी हर मां के लिए जोरदार ताली बजानी है आज हमें। और हर मां देती है, कभी कुछ पूछती नहीं है, कभी नहीं पूछती है। ऐसी मां के लिए तालियां इतनी छोटी बजाएंगे। This is the power of giving. Your existence itself is because somebody gave you. Your existence itself is because somebody kept giving you protection, food, water, shelter, oxytocin, and how much more love thereafter. और इसका सबसे ज्यादा फायदा कौन उठाता है? पापा। बच्चा पैदा हो गया, उसके बाद ओ मेरा बच्चा, मैंने लाया, तुमने लाया, उसने मेहनत की, तुम तो क्रेडिट ले रहे हो। फिर बच्चा क्या करता है? उसको किस करता, मेरा लड्डू, मेरा केक, पुप्सी पाई, याद है आपको? So, the research says that every time you hug someone and you kiss someone, you create oxytocin. And every time you create oxytocin in the other person's body, the confidence level goes up. And every child who does not get oxytocin, हर बच्चा जिसको वो ऑक्सीटोसिन, वो हक, वो किस नहीं मिलता है, वो बच्चा आगे जाके खून भी कर सकता है, रेप भी कर सकता है, गलत काम कर सकता है, बिकॉज उसके शरीर में ऑक्सीटोसिन नाम का केमिकल नहीं है। जब जब हमारे पापा मम्मी हमें किस करते हैं, हक करते हैं, हमारा जो कॉन्फिडेंस है वो बढ़ रहा है। दे गेव अस the oxytocin, our confidence improved. Your existence in the world is all about what they were giving and you were taking. You need to know that. सबसे ज्यादा बच्चे नाना नानी दादा दादी के पास रहते हैं। क्यों? बिकॉज नाना नानी दादा दादी सबसे ज्यादा हक करते हैं, सबसे ज्यादा किस करते हैं। आपका बच्चा 7 साल का हो गया, आप किस करते हैं, हक करते हैं। आपका बच्चा 12 साल का हो गया, आप किस और हक करना बंद कर देते हैं। आपका बच्चा 15 साल का हो गया, बिल्कुल ही बंद। और फिर आप कहते हैं राहुल मेरा बच्चा मेरे पास आता नहीं, वो हमेशा दोस्तों के पास है। क्योंकि आप ऑक्सीटोसिन नहीं दे रहे हो, बच्चा अपने दोस्त के पास ऑक्सीटोसिन ले रहा है। मैं आपको दिखाऊं कैसे? क्या नाम है सर आपका? गौरव, इधर आना। कैसा है गौरव? इसी ऑक्सीटोसिन। गौरव चलना, लड़की पढ़ाते हैं। उसको पटाया, उसने थप्पड़ मारी, ओ गौरव मुझे थप्पड़ मारेगा, क्या कर। ऑक्सीटोसिन। भाई भाई के गले नहीं मिलता है, मगर दोस्त हमेशा गले मिलते हैं। इसलिए दोस्तों का रिश्ता सबसे पावरफुल होता है, बिकॉज ऑक्सीटोसिन मिलता ही रहता है। ऐसे हर दोस्त के लिए आज ताली बजानी है। एंड दोस्त हमेशा आपको कांधा देते हैं, बैठ जाइए, आपको समय देते हैं, देते जाते हैं। That's the power of friendship. Giving, that's what giving
इट्स ऑल अबाउट आपका बच्चा भी ऑक्सीटोसिन दोस्तों के पास ले रहा है, ठीक है, मगर आपका लड़का लड़की के पास ले रहा है तो तकलीफ है। फिर मम्मी पापा मेरे पास आके बोलता मैं क्या करूं, और इंटरकास्ट है तो और भी बड़ी प्रॉब्लम है इंडिया में, अमेरिका में नहीं है। फिर आपका बच्चा जो है उसका 25 साल का बर्थडे मनाया, उसकी शादी हो गई, मार में क्या मेरे पास आके बोलती राहुल मेरा बच्चा, मैंने उसको कोक में रख के जन्म दिया, वो मेरी नहीं सुनता है, वो कल आई हुई लड़की की सुनता है। मैं माँ को बोलता हूँ हक कौन करता है, किस कौन करता है? रिश्ता खून का नहीं ऑक्सीटोसिन का होता है, जो देता है उसका हो जाता है लड़का। हंसो गलतियां कर रहे हो घर में, मुझे पता है। बट लेडीज एंड जेंटलमैन, डिड यू इवन नोटिस, आज से 30 साल पहले, आई एम 46 years of age, आई एम मैरिड, आई हैव 2 kids, 1 wife। इतना सीरियसली देखिए, तेरी एक वाइफ, मेरी भी एक, सेम पिंच, ज्यादा मत करना भाई, you'll be in trouble। एक वो जमाना था 30-40 साल पहले, जब रात को हम सोते थे तो सोने के पहले हम हमारे घर के बुजुर्गों के पास जाकर ये करते थे, याद है? सोने के पहले हम ऐसे पैर दबाते थे, ऐसे पैर दबाने के बाद हम आशीर्वाद लेकर गुड नाइट कहते थे। ऑक्सीटोसिन, जय श्री कृष्ण, ऑक्सीटोसिन। Tonight, today, people watch television and mobile phones. They go to sleep. रात को नींद नहीं आती है because oxytocin नहीं है शरीर में। Why are we making such mistakes? What you give is what you get. What you get is what you deserve. If you're not happy, change what you're giving. What you give, time to mobile, it gives you back cortisol in your body, stress hormones. You take that and go to sleep. You keep watching TV, blue screen. Melatonin is not being produced. You don't get to sleep in the night. You're making the wrong choices. You make the wrong choice, you suffer. First chemical done, oxytocin. If I made sense, you can clap for me. Now, ये क्यों करवाया? इसका भी reason था. As you clap for me, look at your faces. अरे look ना, just look at one of your neighbors. Just see their face. Just see their face. देख लो. उनके चेहरे पे smile है. मैंने कहा था ना, कुछ उसका साइंस समझाता हो. This is amazing. You clap and you smile. When you're smiling, something is happening in your body. You have no idea what happened. Ma'am, what's your name, ma'am? Monica ji, can you just stand up for 1 minute? I just wanted to know, you have a wonderful smile. Look at her, please. Camera, capture her. You have a wonderful smile. And I like the jacket. It looks so good on you. Just look at her face. Look at her face. Age is glowing. And she's smiling. And now you're a little embarrassed. and someone's taking a picture for you. Come on, right here. Come here. Yeah. There you go. Have a look at her face, huh? Something is happening there. Monica, did you know what happened just now? I complimented you like 2 minutes back. But you're still pinky. A compliment from the handsome guy like me. Actually said, oh ma'am, it doesn't matter who's giving the compliment. What matters is that compliment makes you release a chemical called serotonin. सेरोटोनिन नाम का केमिकल मैंने आपके शरीर में अभी रिलीज किया, आपको पता ही नहीं चला, और मैंने इस हॉल के अंदर 3 बार रिलीज किया। जब अपने मेरे लिए ताली बजाई और मैंने आपको कहा मेरे लिए ताली बजाइए, आई वाज रिलीजिंग सेरोटोनिन इन योर बॉडी, यू डिड नॉट नो। सिंपल, आई अप्रिशिएट यू, मैंने आपको अप्रिशिएट किया, आपके बॉडी के अंदर सेरोटोनिन नाम का केमिकल रिलीज हुआ। सेरोटोनिन, लेडीज एंड जेंटलमैन, इज अ मूड केमिकल, आपका मूड चेंज करता है, आपके मूड को इंप्रूव करता है। कैन आई गो टू द नेक्स्ट स्लाइड? Can somebody just play the next slide, please? Yes. Now listen to me. अगर आपका मूड इंप्रूव हुआ, तो आप काम कैसे करेंगे? अच्छा या बुरा? Come on, loudly. Yes or no? अच्छा करेंगे, हाँ या ना? अच्छा काम करेंगे तो भूख अच्छी लगेगी, हाँ या ना? भूख अच्छी लगेगी तो आप अच्छा पचन भी करेंगे, yes or no? खाना अच्छा पचन हुआ तो रात को नींद अच्छी आएगी, yes or no? रात को नींद अच्छी आएगी तो सवेरे एनर्जी अच्छी होगी, yes or no? इतना कुछ हो गया सिर्फ ये कहने के लिए, ये कहने से, मोनिका जी, द जैकेट लुक्स गुड ऑन यू। कितना आसान था। मैंने सेरोटोनिन की बात की, आपका बॉयफ्रेंड भाग गया, बाथरूम गया, इतना जोर से लगा। जो आदमी अपने बाथरूम को कंट्रोल नहीं करेगा, वो लाइफ और वाइफ को क्या कंट्रोल करेगा?
ये जो आप कर रहे हैं ना, इसका भी केमिकल, ये भी समझाऊंगा. Appreciate someone. See, I appreciate Pankaj bhai, great job. I give. When I give, that happens. The art is in giving. Ram, Krishna, Mahavir, Buddha, Jesus, Allah give. They give. You don't forget them. You treat them like gods. You surrender. Power of giving. Appreciate karo. अपने आप को पहले appreciate करना सीखो. If you do not know how to appreciate yourself, how will you be capable to appreciate someone else? मैं ऐसा क्यों हूँ, मैं वैसा क्यों हूँ, मेरा नाक ऐसा क्यों है, मेरे बाल ऐसे क्यों है, मेरा शरीर ऐसा क्यों है, मेरा कद ऐसा क्यों है, मैं ऐसा वैसा. Come on, stop doing this. You're alive. You're awake, you're here, you're breathing, you're eating, you have a roof on your head, you have people in your house, you have food on your plate. You need to learn to be grateful, to be happy. Because if you do not know how to appreciate yourself, you're killing yourself every moment. Because what you give is what you receive. You give criticism to yourself. You only get cortisol and adrenaline and stress hormones in your body, which then affects you in a manner that your entire endocrine system goes for a toss. फिर हम बीमार पड़ते हैं. बीमार क्यों पड़ते हैं? सोच के कारण. एक सोच, उसकी एनर्जी, उस एनर्जी को हम यहाँ कैद करते हैं, फिर वो फैलती है. You can't speak properly. Thyroid. You don't feel control. Anxiety. You feel lonely. Heart issues. You feel this financial problem, backaches. You're stubborn, you can't give up, knee pain. Look at where's the problem, where's the solution. And I'm saying you have to learn to give yourself a fairness. That's where the game is. First chemical, oxytocin. Hug karo, kiss karo, touch karo. Apne hi wife ko, haan. बहुत serious हो गए थे. Number 2, serotonin. Appreciate yourself, appreciate other people. Make a commitment. यहाँ से बाहर जाओ उसके पहले एक commitment करके जाना कि मैं आज से रोज 10 लोगों को appreciate करूँगा या करूँगी. I love the cameraman. You do a good job. And I told you that. The moment I came and I appreciated you, you and I connected a bond. Pintu ji, you do a great job with the sound system. Great job there. The connection is already built. Who's Rahul? He doesn't know me. I don't know him. But we're connected. We connected. And the guy over here at the back, Nirbhaya, who's supporting me. You see, that guy here, this guy here, this guy here, and here I have Pankaj bhai here. You look at this connection that's building up. It's all about the way you appreciate people. I mention your name, Priya. You feel great about it. Priyanka, you're young, you're energetic. You're going to be speaking tomorrow on healthcare system. She's already connected. This is the power of giving. Give a moment. एक लम्हा किसी और के लिए दे दो. वो लम्हा आपकी जिंदगी और उसकी जिंदगी को चेंज कर सकता है. 2 केमिकल के बारे में बात की, 2 और बाकी है. बाद में दम तो ताली जरूर. तीसरा केमिकल हंसो. बहुत मुश्किल है. I'm not just a speaker who's learned things from a few books. I've gone through 2 depressions, fear, phobia, anxiety. I failed in my 12th standard. 12वीं कक्षा में फेल हुआ. अपने पापा को अपने हाथों में मरते हुए देखा. इंग्लिश बोलना नहीं आता था. लोग मेरे ऊपर हंसते थे. 12वीं कक्षा में फेल भी हुआ. और ये देखना यहाँ पर मेरे हाथ पे 2 स्टिचेस दिखेंगे. मेरी वाइफ और हम इतना झगड़ते थे कि once I broke a bottle. I've come here to speak to you not because I am a speaker. I come to you because I'm a seeker, trying to understand how to be a better human being that you were speaking about. You do this through your contribution to the world by doing service. My service is to help people understand true knowledge of life. I've been so blessed by having such amazing gurus in my life of all religion and all faiths. And top of all is Vallabh Bhansali from Mumbai, through whom I learned the reality of life, and I'm sharing with you. With my last 8-9 minutes to go, I hope I'm going to reach your hearts, your souls. I still have something to give you. मैंने अपने गुरु को कहा कि मैं और मेरी वाइफ इतना झगड़ते हैं, क्या करूं? गुरु ने कहा, राहुल वही करो जो तुम कहते हो, अप्रिशिएट करो, सेरोटोनिन बढ़ाओ. तो मैं घर गया, उसने खाना बनाया, मैंने खाना खाया, मैंने बोला वाह क्या रोटी बनाई है. उसने मुझे ऐसे देखा. I said, what's wrong with you? I'm appreciating you. मैंने सीरा खाया, बोला वाह क्या सीरा बनाया है. उसने एक कटोरी ली और मेरे ऊपर फेंकी. दाल.
मैंने बोला, हे व्हाट्स रॉन्ग विथ यू, आई एम अप्रिशिएटिंग यू। शी सेज 15 साल से खाना बना रही हो, 15 साल से एक दिन अप्रिशिएट नहीं किया, एक दिन, सिर्फ एक दिन काम वाली ने खाना बनाया, तुम अप्रिशिएट कर रहे हो। देखो हंसना कितना आसान है, और कुछ कुछ लोग तो ऐसे हंस रहे हैं। हंसो, क्योंकि हंसने से एंडोर्फिन, नेक्स्ट वन प्लीज, नेक्स्ट स्लाइड प्लीज, नेक्स्ट स्लाइड, एंडोर्फिन बढ़ता है। मैं समझाऊं कैसे? हाथ ऐसे करिए, ऐसे घुमाइए, हाथ को ऐसे करिए, नीचे लाइए। वो किसी ने कहा था उनके प्रेजेंटेशन में, हमारा लाफ्टर क्लब है, मदन कटारिया मेरे अच्छे दोस्त है, उनसे मैंने सीखा है। व्हेन आई वाज गोइंग थ्रू माय ओन चैलेंजेस इन लाइफ, हाथ ऐसे करिए, दोनों हाथ को ऊपर उठा के हंसना है जोर से। हाथ नीचे, इनका चेहरा तो हंसी नहीं है इनको। You know how he laughed? Observe, ये बॉयफ्रेंड वाले, हाँ, he laughed like this. What was that? कैमरा इनके ऊपर लगाना भैया, उनको खाली वो, who's this new man next to you, madam? अच्छा, नाउ ठीक है, ये आप ही वाला है ना? हाँ, हाथ ऐसे करिए, let's go, laugh. It is not easy. कुछ गड़बड़ है इसमें, because the law of giving is not there in this. कुछ चेंज करेंगे। ऐसे उंगली करो, सब लोग ऐसे उंगली करो। अपने आसपास एक पार्टनर को ढूंढ लेना, प्रिया प्रियंका पार्टनर, मैम यू विथ योर नेक्स्ट मैन देयर पार्टनर। अब एक एक पार्टनर चूज करना। अब पार्टनर के आंखों में आंख डाल के उंगली करके हंसाना, उनको हंसाना, हंसाइए हंसाइए, जोर से हंसाइए। मुझे मत देखो, पार्टनर को देखो रे बाबा। अमृत भाई, अब मजा लूट रहे हो आप। स्टॉप। हाउ मेनी ऑफ यू फेल्ट इस बार हंसी नेचुरल थी? हाथों पर करिए। व्हाई? बिकॉज इन दिस लाफ्टर यू वर गिविंग, आप दे रहे थे किसी और को, आप अपनी खुशी दे रहे थे। मैं आपको हंसा रहा। जब हम खुद हंसते हैं, हा हा हा, पागल लगते हो। हॉस्पिटल जाना है मेंटल, किसी और को हंसाने में जो मजा है उससे ज्यादा क्या हो सकता है? हर जगह दुख, वहां पर हंसाने के बाद। पहला केमिकल, ओके, स्टार्टिंग से पूरा रीकैप करता हूं। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। हाथ ऊपर थोड़ा और। क्षमता है, इस्तेमाल नहीं करता है। यूज योर पोटेंशियल। हर गुरु वही कहता है, अपनी क्षमता को पहचानो, आत्मा से परमात्मा बनाओ। दूसरा, आई सेड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी। जब जब हम कोई सर्विस करते हैं, लोगों के हाथों से एनर्जी आती है, उनके दिल से एनर्जी आती है, आपके शरीर में पहुंचती है, आपके हर केमिकल को बैलेंस करती है, सर से लेके पैर तक। दिस इज द पावर विच यू डू नॉट नो, बट दैट्स रियली व्हाट इंडिया हैज गिवन टू द वर्ल्ड, द पावर ऑफ ब्लेसिंग्स एंड द पावर ऑफ एक्सपीरियंसिंग ब्लिस जस्ट थ्रू द ब्लेसिंग। उसके बाद मैंने बात की, ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन का मतलब क्या? स्टूडेंट्स है मेरे, हग करो, किस करो, टच करो। बोलो, हग करो। फिर सेरोटोनिन, अप्रिशिएट करो, जोर से बोलो, खुद को और दूसरों को। उसके बाद एंडोर्फिन, हंसो, हंसाओ। लास्ट डी, डोपामिन। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। डी, डोपामिन, कुछ नया करो। बोलो, एक गाना गाएंगे साथ में, ओके? जस्ट see the way I shift your way of looking at things. एक गाना साथ में गाएंगे। क्या बोलती तू, ये साथ में गाइए। क्या मैं बोलूं, सुन, आती क्या खंडाला। जोर से। क्या करूं, आंखें में खंडाला। घूमेंगे फिरेंगे, गाएंगे, ऐश करेंगे, और क्या? ये गाना हनीमून पीरियड में लोग गाते हैं। हनीमून के बाद, तू तेरे पास रूम में जा, काम कर, मैं काम करूंगा, सैटरडे संडे मूवी जाएंगे, दैट्स इट। घूमेंगे फिरेंगे, गाएंगे, ऐश करेंगे, और क्या? दे आर डूइंग समथिंग न्यू। घूमेंगे फिरेंगे। एवरी टाइम यू डू समथिंग न्यू, आपके शरीर में केमिकल रिलीज होता है जिसका नाम है डोपामिन। आपने ये जैकेट पहना, डोपामिन। आप यहां आए, डोपामिन। आपने वो ब्यूटीफुल सी ग्रीन वाला दुपट्टा पहना, डोपामिन। कुछ नया करने से डोपामिन। और जो इंसान नया नहीं करता वो डिप्रेशन में जा रहा है।
और बाहर एक स्टॉल लगा है डिप्रेशन, ओसीडी, fear, anxiety के लिए एक हॉस्पिटल बनाया गया है. You don't need to be in the hospital, ladies and gentlemen. You need to be in your brain and its awareness to be able to create a new life. ये राहुल कपूर जो आपके सामने खड़ा है, 2016 I was in America, my first tour. I came back to India, I fell ill. 6 months I was on bed. 17 different types of doctors tried to cure me, not one could cure. I was writing my will कि अगर मैं मर जाऊं तो मैं बच्चों के लिए क्या छोड़ के जा रहा हूं. और उस दिन मैं रोया क्योंकि लिखा तो सिर्फ कुछ पैसे और जमीन थी. मैंने कहा बच्चों के लिए विरासत में कुछ छोड़ ही नहीं जा रहा हूं. What do I want to leave them with? What values, what skills? And that's when I decided. उस जमाने में स्काइप था तो मैंने स्काइप के ऊपर से दुनिया के सबसे सर्वश्रेष्ठ साइकोलॉजिस्ट, डॉक्टर्स, साइंटिस्ट, गुरुज के साथ बात की, ये समझने के लिए ये ब्रेन, ये शरीर कैसे काम करता है. विपश्यना शुरू की. एंड लेडीज एंड जेंटलमैन, कुछ 3.5-4 महीने के बाद मैंने चलना सीखा, भागना सीखा. और उसके बाद एक ही हफ्ते में अमेरिका और यूएस का ट्रिप, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया का ट्रिप भी हो चुका. एंड टुडे आई ट्रैवल अराउंड द वर्ल्ड टेलिंग पीपल हाउ टू लिव. आई वर्क विद द वर्ल्ड्स बेस्ट ऑर्गेनाइजेशन लाइक एप्पल, गूगल, सिस्को, सैमसंग, एंड आई एम टीचिंग द लीडर्स दिस न्यू वे ऑफ लीडरशिप, इनसाइड आउट अप्रोच टू लीडरशिप. पैसे नहीं लगते हैं, कुछ नहीं लगता है. It doesn't even require you to do a PhD. You just have to learn to be a good human being. और मैंने काम क्या किया, बात क्या की. Next slide please. Getting into the closure very very quickly. Next slide please. D, dopamine, कुछ नया करो. O, oxytocin, hug करो, kiss करो, touch करो. S, serotonin, appreciate करो. E, endorphin, हंसो. D, O, S, E, जोर से कहिए. Come on everybody. D, O, S, E, जोर से कहिए. एक डोज खुशी का रोज हो जाए. Because the more you give, the more you receive. The more you receive, the more you deserve it. To close the session, I'm now going to take you on to this last beautiful part, which I'm going to dedicate to all the lovely parents in the world. Pintu ji, कहाँ पर है आप? Pintu ji, track number 4 play करेंगे जब मैं कहूँगा तब, अभी नहीं. Can you go to the next slide, please? Next. Oh, forget it. Go back. Okay, go forward, sorry. Go forward. Keep going till I ask you to stop. Stop there. My dad and my mom, who gave me birth. My dad and my mom sitting over here, who took care of me like the child in America. Dr. Nitin Shah and Kinnaji. I dedicate the next few minutes to my parents, to your parents. The power of giving. Before I do that, I want to thank a few people, because I know when I close, it'll all be done. Amrit Bhai, for having chosen me to be here tonight. Pankaj Bhai, for leading your team. And the entire Rotary, which has made this possible. Ladies and gentlemen, I wanted to give a round of applause to Rotary Club of Gandevi. If you enjoyed the session, they deserve it. जितनी जोर से आप उनके लिए ताली बजाएंगे, मुझे ज़्यादा खुशी होगी, because what you give is what they deserve. बस एक ही काम की कमी रह गई थी कि मैंने किसी बुजुर्ग का आशीर्वाद नहीं लिया प्रोग्राम के पहले, मगर जो देने जा रहा हूँ उसके लिए पहले आपका आशीर्वाद लेकर फिर आगे बढ़ूंगा. बहुत गिरा, बहुत गलतियाँ की, बहुत दुख देखा, उसके बाद थोड़ा सा अनुभव हुआ कि सुख कहाँ है, देने में ही तो है और कहाँ है. और जो देते हैं उनके लिए अगली 2 मिनट अपनी आंखों को बंद कर दीजिए. अपनी आंखों को बंद करके सिर्फ और सिर्फ मेरी आवाज सुननी है. Please close your eyes. Trust me, you will enjoy the moment. आपकी आंखों को बंद करके आपके पापा के चेहरे को याद करिए. उस इंसान को देखिए जिसने
girlfriend, come take your chocolate. मैंने कहा था माँ कसम देने वाला हूँ. There we go. Ladies and gentlemen, that's it from my side. Thank you. Thank you. Thank you. Please have your seats. Please have your seats. Amazing, amazing, amazing. That's great. The best ever session we have attended so far. So once again, big round of applause for Rahul ji. રાહુલજીને આપણા હૃદયને અને મનને હચમચાવી દેતી આ સ્પીચ આપણે બધા ફૂલ ઓફ એનર્જી છીએ અને હવે once again we are going into the another sessions for some minutes. I request Rotary Club of Ludhiana to give their presentations for the service projects. Please come on the dais. જે ક્લબોનું પ્રેઝન્ટેશન છે એ સૌને વિનંતી છે કે સ્ટ્રિક્ટલી 4 થી 5 મિનિટમાં પોતાની વાતને ખાસ સમાપ્ત કરશે. આપણે ખૂબ ઝડપથી કાર્યક્રમના અંતિમ ભાગ તરફ જઈશું અને ત્યારબાદ સૌ સાથે મળીને ડિનર કરીને ખૂબ અમેઝિંગ જે રાત્રિનો શો છે, નાઇટ શો, એ પણ આપણે માણવાના છીએ. સો રોટરી ક્લબ લુધિયાણાને વિનંતી કરીશ, ત્યારબાદ જામનગર ક્લબ તૈયાર રહેશે. Hello, ladies and gentlemen. And I know there's a big shift all of a sudden from a very energetic, animated, and enthusiastic boy. Then you're going to be looking at 5 women from Rotary Club Ludhiana Harmony. That's in Punjab. And I think, and I'm very sure that Rahul Kapoor has given you enough endorphins, enough hormones that you're going to feel good and you're going to listen to us what we are going to be saying. We don't have any slides, but here we have 5 slides here for you. And we are going to tell you what exactly is Rotary Club Ludhiana Harmony. As you know that every year Rotary International President gives a theme, and this year the theme was Imagine Rotary. So we have been Rotarians for the last 8 years. After coming back from US, when I was in US, I used to volunteer for UNICEF, and then all of a sudden I thought that I'm going to go back to India and do some social work. And when I got back to India, Rotary gave me that platform, and we started working for our society. So like I said, that we have been Rotarians, all of us have been Rotarians for the last 8 years, but recently we have formed a new club. So when I said that the Rotary International theme, Imagine Rotary, that theme really inspired us, it motivated us, and we started imagining a club, totally a women's club, because we wanted to do something to empower the women. When I say empower the women, I don't want to say that women are any less than men, but what I'm trying to say is we wanted to work in the field, so that mainly in the field of health and education, to uplift the women, because I think that in anywhere, education is the only means, is the most powerful means to empower women, so that the women can really utilize their potential. So recently, in July 2020, we formed a new club, and it's 22, we formed a new club, and we gave it a name, Harmony, so that we could all work together in harmony like a team. So
some of you, I will say mainly Amrit Bhai Patel, he knows what kind of a work we have done in the past. We have done so many global grants, like we had a medical mission global grants where we performed, we had a different kind of a medical camps, and we had performed 388 surgeries. And all those 388 surgeries were done by Dr. Monica Dhawan, our general surgeon. And we also had, under the global grant, we also had dialysis machines installed. Most of our work is geared towards the rural people. Mostly in Punjab, there's an area, particularly closer to my city, there are about 36 villages. And all these villages, people, they are very remote. And people have not an easy access to the medical facilities. So most of our work is geared towards enhancing the accessibility of this common man to medical fields. So this year, when we installed a new club, our focus is on, most of our members are either doctors or academicians. So our focus is on two fields, in the education and health. So I'm not going to take too much of time, and I'm going to tell you what our plans are, and Dr. Monica Dhawan is going to tell you what our plans are, and she's not going to too much of your time. But in the field of education, I would say that what we are doing is we are educating women about health, particularly menstrual health. What we have seen is the girls stopped going to schools after they reached the age of menarche because there's hardly any, they don't have the facilities where they can go to schools while they are on periods. So our focus is definitely improving the menstrual health hygiene of women, girls, I would say girls, and also we are also working on mental health issues. There are too many mental health issues. The young students, they are having these body image problems or low self-esteem, so we are working on that. So our focus in schools is on menstrual health hygiene and mental health. And rest of the medical stuff, Dr. Monica is going to tell you. And before that, I need to introduce our club members. She is Rotarian President Sunaina Jain. She's our president. Dr. Monica Dhawan has already been introduced. Dr. Ravneet, she's a pathologist. Rotarian Seema Dhawan, both these women they are enterprising and they are the backbones of our club. So now Dr. Monica Dhawan, not too much of time. I know you guys are probably interested in watching other cultural programs. Good evening, one and all. Friends, I have come here for the first time. I don't understand Gujarati, but your anchor has repeatedly said, finish the slides quickly. So I won't take much time. My promise next time, I will come with understanding bit of Gujarati so that I can enjoy more, but I was feeling the warmth. What Rohit ji has said just now, the summary of that is giving back. Really giving back, all of you Rotarians, including myself, we are giving back. So this club is not even 6 months old. Rotary Club Ludhiana Harmony, we are all women. So much avenue, somebody has said 7 fields. But as a Rotarian, as a doctor, the profession which is very, very dear to me, and more than this, a women club, our club will focus on the women health care. Friends, journey always start with one step, first step. So I will tell you what is vision of our club and how we are going to accomplish it. All of you know there are so many ailments, but everybody is afraid of word cancer. So I chose this word. Though I am a surgeon, I belong to the last part of the treatment, that is surgery or chemotherapy. But now I will focus on the first half so that ladies don't reach to it. I had to choose 2 female cancers. Number 1 cancer is the breast cancer in India. Second is cervical cancer. But I am keeping cervical cancer in front. Why? There is a reason which I want all of you should know by heart. Reason is this cancer is easily and very easily detectable.
Second is, this cancer gives 8 to 10 years when we can check it, we can cure it. In very small words, I will say, only cancer I know is preventable 100%, I beg pardon, almost 100% by vaccination. Vaccination for the HPV, and that is to be given best age before we are sexually active, 9 to 15 years. All of you should remember it. Second is HPV testing, which is not anything very difficult, bit costly but worth. Third is screening, just for a repetition purpose. Screening is when we test mass population so that we don't reach it. So how we can do this? I will work on the principle of think globally, act locally. I am following WHO slogans, World Health Organization. They have made our job very simple. There is a rule 90, 70, 90. 90 is vaccinate, best age 9 to 15 years. After that, up to 45 years. Government of India, maybe by this year, June or the May, they will start incorporating vaccine in the government vaccine schedule. The leftover part will be, okay, leftover part may be taken by the private institute. Second is the screening. I will always say it should be effective screening. For that, we have made a women care clinic at the Saraba, which is a permanent project on the 1st and 15th of every month. Third is treatment part. 90% of women should be treated. 90 vaccinated, 70 screened, 90 treated. So we will be working on this principle. Thereafter, our focus will be breast cancer. Breast cancer is also not a very difficult to diagnose if we can screen them. So our focus will be screening. We will mobilize our women. We will make an effective screening center. We will outreach to the community through the lay population. That's our vision. For that, we have everything in our center except for the colposcopes. We need 2 colposcopes. Roughly, this will cost around 7 to 8 lakh, which I don't think is a big money. And next we will go on moving on this project, and this journey will go on. Thank you very much. Thank you, Rotary Club of Ludhiana. Now I request Rotary Club of Jamnagar. જે બે ક્લબનું પ્રેઝન્ટેશન છે જામનગર અને વ્યારા, બંનેને વિનંતી કે 4 થી 5 મિનિટની અંદર ટુ ધ પોઈન્ટ વાત કરીને આપણું પ્રેઝન્ટેશન રજૂ કરશો.